Mi sulɛ, n sulɛ ka jakunjɛ wa o ma mi sulɛ o. E ma mi sulɛ o, Jésus jɛ ma jakunjɛ wa o mi sulɛ. E sulɛ ka jakunjɛ wa o. Jésus jɛ ma ma jakunjɛ wa o. Bela be dans le monde na vie o, Jésus jɛ ma jakunjɛ wa o mi sulɛ. Bela be o tufɛ na vie o, Jésus jɛ ma jakunjɛ wa o mi sulɛ. Bela ni mɔ na vie o, Jésus wa mami mami o mi sulɛ. E sulɛ ka jakunjɛ wa e. Jésus jɛ mama jakunjɛ wa o. Mi sulɛ. Alléluia. Alléluia. Sɔ sun lɛ ŋua kaki aklunjuɛ bonde yi Ɲanmiɛn ngɔ ma ɔ edi bonde mama Ɲanmiɛn sɔ Ɲanmiɛn ni mo sun lɛ ŋua kaki anguɛ niɔ sɛ na Ɲanmiɛn klɔ sran klɔ mama Ɲanmiɛn ni ɔyɛ ma sun lɛ kaki anguɛ niɔ ma kan vlɛ nyɔ Ɲanmiɛn ni nglɛ mo Jésus do ma eno ma e tie ndenga Hébreu ndɛtre blu ni nyɔ ima abla ni mɔkuɛ iwa isɔnti ma eyo Ɲanmiɛn imo ma esu Ɲanmiɛn iwa fangɔ jɔ ikulu srolɛ bɔ esro ni sran bɔ ebu yi ŋuti afin e Ɲanmiɛn ti kɛ sisan ɔ yɛra alléluia ma kan vlɛ nyo Ɲanmiɛn di nglɛ mu Jésus do ma ye no iwa ma esu Ɲanmiɛn i ŋgɔ jɔ Ɲanmiɛn ikulu ya ifa esu yɔ na ŋgɔ jɔ ibɔbɔ ikulu ya ifa esu Ɲanmiɛn yɔ senga ŋgɔ jɔ Ɲanmiɛn bɔbɔ kulu ya ifa esu yɔ isɔnti anden e aba emi i mama lɛ nye amulike des fois Jésus do ma be bɔ be su esu blɔfɔ me nyama su kan kula bawo lɛ ma Ɲanmiɛn sura lɛ ɔka ki ɔkɔndro ŋlɛ mo Jésus do ma ye no ande asɔnu yiwa fa fa yo ɔti akpaso alele na ikirikiri su yɔ le kande sika ɔti mɛ i mɔnɛ kɛ kasien ya mɔnɛ kɛ kasien sɔn ɔti niɛmu be blɛ be filɛ kɛ fête des mères ya efa e yo yi emomu be ayɛ i nyɔnsu yɔnɛ kɛ be ŋa mɔ be siesie di wa fan le mɔkui afiɛ ɛ sranŋɛ filɛ mɛ ba vie be junman yi di ande be la Ɲanmiɛn i ase i sansu yɔnɛ kɛ Ɲanmiɛn dɛ kanfuɛ ŋɔ aba ɔfima wa fan ɔ ɛɛ duma kpaso ablu ni nyɔ nga sɔnu se ma siesie di ba wula efanga enveloppe nga efari be be wula efanga kɔ ena ya kura ya yi ba kɛ sunde be ma ye kpɔkɔ ande ti ye mɔnɛ kɛ kasien ka ifa ipɔ bue de wa be filɛ kɛ ti dɛlɛ kɛ ɔti blɛ bɔ ebo jasi ka eba efa sranga bɔ be na si ma Ɲanmiɛn eni be ba ɔkun e abo jasi efa ekele be donc isɔn na ya ye ndɛliɛ niɔ ma kan vlɛ nyɔ Ɲanmiɛn di Jésus do ma ye nu esi kɛsɛ Ɲanmiɛn ni yo nu ekura eyo isɔn titi kɔ aŋlɛ su ŋlɛ mo ŋlɛ mo ba lɛ ŋa eba di yɛ ikikili su ŋlɛ mi nua nie kura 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 bɔ be wa ma Ɲanmiɛn ya vɔɛ si dɛ ɔ ya mu di ŋlɛ mo Jésus do ma ye nu ma Ɲanmiɛn ramu ma me su ma be kpana be ya mu bonne fête maman Jésus do ma ye nu ma ni gɛnga nyo bebe wa be nyro Jésus do ma ye nu e Ɲanmiɛn nɛ kula le e Ɲanmiɛn nɛ timi isɔnti ya jaso atɔ mango kono aseke ma Ɲanmiɛn fɔnfɔn ɔkɔtɔ su ma Ɲanmiɛn sura lɛ nkaki ɔnzue ŋlɛ mo Jésus do ma nu tɔ mango kono fa ŋdue fa mɔ mango ŋgɔ nɛ mɛ ya ŋdue kan dɛ kun fa kle kan dɛ kun ma ikulu jɔ masina kula ŋgɔ bɛ wuli wa ndɛ ma ŋdue tran bɛ kulu afi ndɛ ŋa kan kle sran lɛ ɔfi Ɲanmiɛn masina sɔ ikulu ɔjɔ ma kan vlɛ nyɔ Ɲanmiɛn di Jésus do ma ye nɔ siɛni ya ya nanga ma bɔbɔ yi ke yo ma eye ya nanga ma yi ke yo e bonda yi Ɲanmiɛn ya ya bonda fa yi Ɲanmiɛn ya ya bonda na yi Ɲanmiɛn ya ya e Ɲanmiɛn nɛ kula lɛ e Ɲanmiɛn nɛ timi e Ɲanmiɛn nɛ fanga yo e ka sukun dɛ ɔkun e ka ndɛ nga ɔwɔ Ezayi ndɛ tre mia e ka sukun gba nɛ Ezayi ndɛ tre abla ni nɔ ima kun fa gbɛ ima na iwa nangama atimi Ɲanmiɛn N manman wɔ. N to jue n bo n flɛ wɔ, afin a yoli abonuan sa mun. Like nga a buli be akunndan bɔ a yoli be'n, b'a cɛ. Be tɛ o lɛ, be jran cinnjinnjinnjinnjin. I sɔ'n ti, nvle b'ɔ yo sro'n, i nunfuɛ'm be manman wɔ. Klɔ bɔ i su sran'm be ti be tin sran'm be su'n, lɛfuɛ'm be sro wɔ. Afin a sasali be nga be lɛ-man wunmiɛn'n, a sasali yalɛfuɛ bɔ ɔ o nyrɛnnɛn nun'n. A yoli kɛ lika bɔ be kata su bɔ kɛ nzue'n ɔ tɔ dan'n be fiɛ i bo'n sa. A yoli kɛ fɔnvɔ bɔ kɛ wia'n ɔ bo'n be trɛn i bo'n sa. Aleluya! Ɲanmiɛn yoli sa dandan e nguan'n nun. I sɔ'n ti nglɛmun e bali i ɲrun'n niɔn. Ɔ mɛn ti e ato jue e fa e manman e Ɲanmiɛn'n, yɛ jue klikli'n e fa e kantiki nimero 40. Aleluya. Cɛn kpa klanman bɔ min kplin su kɛ min wa bo sin Zezi Klist. Ɔ ti cɛn kun b'ɔ jɔ min klun, sɛ min wa bo i jasin kpa. Ee cɛn kpa. Cɛn klanman bɔ Zezi tuli min tɛ mun. Ɔ kleli min. Kɛ min srɛ i. Ɔ kleli min. I aklunjuɛ. Ee cɛn kpa, cɛn klanman bɔ Zezi tuli min tɛ mun. Blɛ bɔ min tɛ o min tɛ nun, i klolɛ nun w'a kunndɛ min. W'a sua tɛ sɔ w'a kanda su, m'an ɲan min ti aklunye ti. Ee cɛn kpa. Cɛn klanman bɔ Zezi tuli min tɛ mun. Ɔ kleli min. Kɛ min srɛ i. Zezi ɔ kleli min. I aklunjuɛ. Ee cɛn kpa, cɛn klanman bɔ Zezi tuli min tɛ mun. Ɛmi ti min jɛ Zezi yɛ, yɛ i kusu ɔ ti min yɛ. Ɔ kpali min, min kplinnin su, i sɔ'n ti yɛ min kan bu i. Ee cɛn kpa. Cɛn klanman bɔ Zezi tuli min tɛ mun. Ɔ kleli min. Kɛ min srɛ i. Zezi ɔ kleli min. I aklunjuɛ. Ee cɛn kpa, cɛn klanman bɔ Zezi tuli min tɛ mun. Anannganman, e yi wɔ ayɛ nglɛmun, ye manman wɔ, e yo wɔ dunman'n i dan, defuɛ Zezi dunman'n nun. Wɔ bɔ lɛ kwlalɛ bɔ niannin e nguan'n su, le mɔcuɛ afiɛn'n nun, nian cɛn kunngba nga bɔ ti ɔ liɛ'n, e a ba ɔ ɲrun. E Ɲanmiɛn, fanngan nga mɔ e ko ɲɛn na e ko su wɔ'n, ɔ sa nun lɔ. I sɔ'n ti e a man e su, e ta ɔ lɔ nglɛmun, kɔ Ɲanmiɛn, wɔ wla e fanngan. Man nglɛmun balɛ nga e ba yɛ'n, man yɛ yilɛ'n ɔ yo kunngba kɛ ɔ liɛ Zezi dunman'n nun. Man klɔ sran i nzuɛn'n i nuan ɔ ta, mɔ kannvulɛ'n funglo Zezi dunman'n nun. Be kwla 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 mɔ be fa blɛ, mɔ be to jue, mɔ be kan ndɛ sua nga nun wa'n, Anannganman yɔ kwlalɛ nglo e afiɛn wa Zezi dunman'n nun. Kɛ Moizi fa kannin sa, i wan sa nin e ya ɔ man e tua e bo lika nga nun wa. Anannganman e, e wan nin e wɔ, nan blɛ nga e manman ɔ yɛ'n, nan ɔ dunman'n fu, ɔ wa wɛ saniɛ i sa miɛn i wɔn. Ɔ wa wɛ saniɛ i sa miɛn i wɔn. Ɲanmiɛn kwla o, blɛ nga ɔ ti ɔ liɛ mlɔnmlɔnmlɔnmlɔnmlɔn. Mɔ wa wɛ san di junman e afiɛn wa, nan kannvulɛ'n nin manmanlɛ'n, ɔ yɔ Ɲanmiɛn'n, ɔ kunngba kɛ ɔ liɛ nglɛmun Zezi i dunman'n nun. Alléluia. Alléluia. Ɲanmiɛn nvle kwa bo ndɛ la Ɲanmiɛn i ase. Kannvulɛ'n ti Ɲanmiɛn liɛ. Yo sian e kwla e gua ase. Ma e gua ase. E ala e mi Ɲanmiɛn i ase. Ka e fa kɛnkɛn ni Ezayi na i kra i wan amun la Ɲanmiɛn i ase titititi. E la e mi Ɲanmiɛn i ase. Afin nguan ng'ɔ wo e nun yɛ'n, na kɛ e ngwlɛlɛ mɔ e si'n ti ɔ. Annzɛ kuma e trannin kɛkɛ'n ti ɔ. Sɛngɛ Ɲanmiɛn ng'ɔ o nglo lɔ i tali wɔ, ɔ ko sili ɔ anvuɛ. Nyanjue be sinnin wie'n nun, ɔ sɛsɛ n tra be. Ɲanmiɛn sili ɔ aunnvuɛ. Nglɛmun, mɔnnɛn su naan la Ɲanmiɛn ase. Sɛ a lɛman sika bɔbɔ fa man man Ɲanmiɛn. Sɛ nga niɛn nga Ɲanmiɛn mannin wɔ'n, man niɛn sɔ'n su naan la Ɲanmiɛn ase. Maan e bo ekun naan e la Ɲanmiɛn ase. La Ɲanmiɛn ase, Ɲanmiɛn yoli sa dan e nguan'n nun. Lɛ ase. Il n'y a pas un micro, la maman avait dit merci à vous. Maman, avec ma qui est assise là-bas. Yo, ala Ɲanmiɛn ase ekun. Ala ase asɔnun nguan'n ti. Ɲanmiɛn i sa ng'ɔ o e kpɛnmɛn su. Ɲanmiɛn i sa o Ɲanmiɛn i nvle'n su. Mɔnnɛn su naan la Ɲanmiɛn ase. Afin Ɲanmiɛn i sa ng'ɔ e su. Abraham Ɲanmiɛn, Isaac Ɲanmiɛn, Jacob Ɲanmiɛn, Ɲanmiɛn nga be kanman naan w'a yi sa kpakpa manman e'n, Nglɔmɔ'n e bo ti kun, Anannganman e aniɛn'n ti kun, e awlɛn'n ti kun, e wá yo e ɔmo e ɔ kwla famiɛn Zezi dunman i nun. Nannan Ɲanmiɛn Kpli, le mɔcuɛ'n ɔ yaman nzrafuɛ ngba. Nian kɛ bie mun be dunman wá kaci. Anannganman e liɛ'n, sɛ e nguan i nun'n, nán kɛ e ti kpa ti-ɔ, nán kɛ e ti kpa ti-ɔ. E ninnge ng'ɔ e li kpa'n tra be nga mɔ be dunman wá kaci nglɛmɔ'n. Anannganman klolɛ zi nglo e nguan nun. E ɔmo e ɔ kwla famiɛn Zezi dunman i nun. Anannganman e niannin e su. E mannin e ninnge dilɛ. E wlali e wun tralɛ. Anannganman e nian e mma'm be su. E alo'n su. E nvle'n su. E asɔnun'n su. Ɲanmiɛn Kpli, sɛ y'a daman ase, ɔ ti kɛ mɔ e e e siman e. Anannganman e ɔmo e ɔ kwla. Anannganman e kan fɔ dunman nglɛmɔ famiɛn Zezi dunman i nun. Amen. Maan manmanlɛ ɔ ye ɔ liɛ. Maan ayilɛ ɔ ye ɔ liɛ blɛ kwlakwla i nun. Aniaan se naan fa taba ba. Nian sɔfara kɛ nguan ng'ɔ o wɛ'n, e bie mun e wa e ko to nguan'n. E sɛ, e sɛ naan y'a to nguan'n. Anannganman e fa cɛ e kado. E la wa se Zezi dunman i nun. E ɔ bo e ɔ kwla Zezi dunman i nun. Ɔ di e klo bɔ fa klo e. E klo e dan. Man kan vlɛ nyɔliɛ, manmanlɛ nyɔliɛ nglɛmɔ'n. Famiɛn san Zezi dunman i nun man ɔ ye sɔ. Alléluia. Amen. Mama mala nyo Ɲanmiɛn liɛ ekun Zezi dunman nun. Yo. Maan e tie ndɛ nga. Sa Nglo Yilɛ ndɛ tre 19 i mma nnun fa jrɛn i mma nso. I waan n tili sran kun nɛn bia nnɛ. Ɔ seli kɛ, Amun kwlaa bɔ an ti Ɲanmiɛn i sran'n, bɔ amun ɲin yi i'n, sɛ an lɛ ɲrun o, sɛ an lɛ-man ɲrun o, an mɛnmɛn i. Yɛ n tili sran kpanngban wie be nɛn. Be nɛn sɔ'n, ɔ tɛ kɛ nzue dan bɔ sonji gblu nin Ɲanmiɛn b'ɔ kpla dan'n sa. Afin Anannganman Ɲanmiɛn b'ɔ kwla ninnge kwlaa yo'n w'a trɛn i bia'n su. E klun b'ɔ ti jɔwa'n ti, maan e si able, maan e kpan, maan e yi Ɲanmiɛn i ayɛ, afin Bua Gbanflɛn'n i atɔnvlɛ falɛ'n w'a ju. Aleluya! Aleluya! Zan bɔ Ɲanmiɛn yili i nglo kleli i Patmɔs lɔ'n yɛ ɔ kan ndɛ sɔ'n niɔn. I waan Ɲanmiɛn su lɔ be manman Ɲanmiɛn. Kɛ e na juman Ɲanmiɛn su lɔ'n, bɔ e te wo asiɛ'n su wa'n, man e kusu man e manman Ɲanmiɛn. I sro bɔ e'n ti, i wlengbi m'ɔ ti'n ti, i waan Bua Gbanflɛn'n ɔ ti i bia'n su. Aleluya! E Ɲanmiɛn'n ti i bia'n su. Yɛ kɛ e Ɲanmiɛn'n ti i bia'n su, wɔ bɔ ɔ bɛli i ɲrun'n, a tran se i bia'n su wie. San manmanlɛ kɛ e manman Ɲanmiɛn. Sro Ɲanmiɛn. Anannganman i klun-ufue, ɔ nian jue-man. Anannganman i klun-ufue, ɔ nian jue-man, i sran klolɛ'n te o lɛ. Anannganman i klun-ufue, ɔ nian jue-man. Anannganman i klun-ufue, ɔ nian jue-man, i sran klolɛ'n te o lɛ. Lika kwlaa ng'ɔ cɛn'n, ɔ si klun-ufue i nglo. Aliɛ kwlaa ng'ɔ cɛn'n, ɔ si klun-ufue i nglo. Nanwlɛ Anannganman, a nin sran sɔ'n nun ɔ kpɔcimɛn le. Nanwlɛ Anannganman, a nin sran sɔ'n nun ɔ kpɔcimɛn le. Min wan yo, Anannganman ti min like dan yɛ m'an ɲɛn i-ɔ. Min wan yo, Anannganman ti min like dan yɛ m'an ɲɛn i-ɔ. O, nga tiɛ man min wla'n wo su ya o ɛ. Nga tiɛ man min wla'n wo su ya o yɛ. Nga tiɛ man min wla'n wo su ya o ɛ. Nga tiɛ man min wla'n wo su ya o yɛ. Junman bangwɛ tralɛ junman o wan se kanlɛ junman o sasu blulɛ junman. Junman bangwɛ tralɛ junman o wan se kanlɛ junman o sasu blulɛ junman. Ndiɛ sran ng'ɔ ko kle angwɛ tra su kla Ɲanmiɛn junman di o. Ka Jésus seli-ɔ. Ndiɛ sran ng'ɔ ko kle angwɛ tra su kla Ɲanmiɛn junman di o. Ka Jésus seli-ɔ. Ndiɛ sran je ko di aliɛ lele ndɔngɔ be nia kɔklɔle. Yɔ ka kle wa o nzu kwe tia. Ɲanmiɛn junman liɛ ka be Jésus sa sanga ya kɛ dilɛ le kɛ na ya fi te ko. Ndiɛ sran je ko di nzan lele ndɔngɔ be nia kpɛmɔle. Yɔ fa kpɛ wa o nzu kwe tia. Ɲanmiɛn junman liɛ ka be Jésus sa sanga ya kɛ dilɛ le kɛ na ya fi te no. Ele ya e mɔ e ma mo ma e tra ya ŋlɛ o. Ele ya e mɔ e ma mo ma e tra ya ŋlɛ o. Ele ya e mɔ e ma mo ma e tra ya ŋlɛ o. Ele ya e mɔ e ma mo ma e tra ya ŋlɛ o. Jésus tiɛ ya e mɔ e ma mo ma e tra ya ŋlɛ o. Ele ya e mɔ e ma mo ma e tra ya ŋlɛ o. Samari bla kun, ɔsɛ Jésus kɛ, Zifu be klo kɛ be su be Ɲanmiɛn Jérusalem lɔ. Samari bla kun, ɔsɛ Jésus kɛ, Zifu be klo kɛ be su be Ɲanmiɛn Jérusalem lɔ. Sanngɛ e klo wa, Jésus e Ɲanmiɛn oka dan nga su. Jésus seli kɛ, ɔwɔ nianman e, blɛ kun wá ju, blɛ sɔ'n wá ju, masra nga wọn su miɛn, ɔwɔ kpa su Ɲanmiɛn mɛn nga lika'n kwlaa. Jésus seli kɛ, ɔwɔ nianman e, blɛ kun wá ju, blɛ sɔ'n wá ju, masra nga wọn su miɛn, ɔwɔ kpa su Ɲanmiɛn mɛn nga lika'n kwlaa. Sran ng'ɔ kunndɛ Jésus o. Owa Jésus. Sran ng'ɔ kunndɛ Jésus o. Sran ng'ɔ kunndɛ Jésus o. Anyansifoɔ kunndɛ Jésus o. Bubuwafoɔ kunndɛ Jésus o. Tutrefoɔ kunndɛ Jésus o. Atukpafoɔ kunndɛ Jésus o. Tutrefoɔ kunndɛ Jésus o. Anyansifoɔ kunna Jésus o. Bubuwafoɔ kunna Jésus o. Akunkpafoɔ kunna Jésus o. Esanfoɔ kunna Jésus o. Esanfoɔ kunna Jésus o. Anyansifoɔ kunna Jésus o. Tutefoɔ kunna Jésus o. Akunkpafoɔ kunna Jésus o. Esanfoɔ kunna Jésus. Nyafɛ bɛ sɔnni o. Silɔnga tɛ ŋɔni ba. Ee a ti se fɛn na yomi ye. Ewọ́n fẹ́ bẹ́ sọ̀ni o, ṣẹ̀ṣẹ̀ tí ọ̀gá tẹ́ wọ́n jẹ bá, ee a kì í ṣe àgbẹ̀ náà lóye. Kẹ̀mú bẹ̀rẹ̀ lọ́kọ́, ṣẹ̀ṣẹ̀ tí ọ̀gá tẹ́ wọ́n jẹ bá, ee a kì í ṣe àgbẹ̀ náà lóye. Yẹ́nì ló wà bó so, ṣẹ̀ṣẹ̀ tí ọ̀gá tẹ́ wọ́n jẹ bá, ee a kì í ṣe àgbẹ̀ náà lóye. Kẹ̀mú bẹ̀rẹ̀ lọ́kọ́, ṣẹ̀ṣẹ̀ tí ọ̀gá tẹ́ wọ́n jẹ bá, ee a kì í ṣe àgbẹ̀ náà lóye. Kọ̀tọ́lẹ̀ wọ́n mi so, Jésù ti ọ̀gá tẹ́ wọ́n ní bá, ee a kì í ṣe àgbẹ̀ náà lóye. Yàfẹ́ bẹ́ sọ̀n yó, tìrọ̀ǹgà tẹ́ wọ́n ní bá, yàtí sí mi ọ̀gbẹ́ náà yomi yé. Yàfẹ́ bẹ́ sọ̀n yó, tìrọ̀ǹgà tẹ́ wọ́n ní bá, yàtí sí mi ọ̀gbẹ́ náà yomi yé. Yàfẹ́ bẹ́ sọ̀n yó, tìrọ̀ǹgà tẹ́ wọ́n ní bá, yàtí sí mi ọ̀gbẹ́ náà yomi yé. Elasu. Ble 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 ble. Be prima. Eh. Cabeza. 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 Mayo. Mayo. Bisali kenga klo, bisali kenga klo, isi na ma wa o, Elize bisali kenga klo. Hey! Ali bisali kenga klo, bisali kenga klo, isi na ma wa o, Elize bisali kenga klo. Eli tale, Elize afɔlia o, nyamiɛ ti mi wa o nu o. Eli tale, ìwọ́nà Elize afɔlia o, dàgbàsá ti mi gbàgbọ́ o nu o. Bisali kenga klo, bisali kenga klo, isi na ma wa o, Elize bisali kenga klo. Yohana ma nyamo. Ajalẹ, ajalẹ. Yohana ma nyamo nyakpa o. Nyamo nyakpa o. Nyamo nyakpa o. Nyamo nyakpa o. Abasasa o nyakpa o. Atama gbano nyakpa o. Abadeso nyakpa o. Abamaya o nyakpa o. Abadeso nyakpa o. Yo san san nyamie. Yo san san nyamie adumanfo. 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 Yo be fila ya na ngama. Yidu ma nye sro. Yidu ma oyo sro. Yidu ma nkpaki je na. Yidu ma nkeni laza. Be fila ya na ngama. Yidu ma wakakima. Maka mvula nyonya mieli ngele mo Jésus de ma eno. Ikra e asu e ndolo mesu. Ka e ndolo me yue. Celui ngama tranganu bebe saun saun. E ya ki ble besanu. Ya ka be ko yue ye o. Be nga be siesie le be un ka be ma be mo me ka do mo be kra di be do ma. Okun oti be ble. O meti e ya ki ble e ni abla. Christine sanu. Ka de mo kwe nu jasin o abo o fakre. Ma sanu ni ndabole. Alléluia. Alléluia. Nyamie iklofwe kpamu ngle mu nyamulike Christ Jésus iduma inu. Ma nyamie isura le yoni ye trantiti. Oti amvwe sifwe. Ke mo nyamie si amvwe nti kokon elike kpakpamu omeyimamu. Isonti nde mone boti mesra ichemba blaoni nu. Ewasu eja simbesu. Ye eni angabo belie ajanie beke unde be siesie. Efle be janu granfwe se ole ma oungewa. Alléluia, hey. Alléluia. Alléluia. Frères et sœurs, j'aimerais vous saluer dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous vous disons encore merci pour tout ce que vous faites pour les mariés. Ce matin encore, Dieu fait grâce, nous allons vous présenter des frères, un frère et une sœur. Je vais appeler ici mon frère Kona Kami, s'il est là, qui vient par devant. Est-ce qu'on peut l'encourager? Je vais appeler sénateur Kwame Aou Annick. Alléluia. Ma ebonde maman nyamie. Ye ese nyame ke ma besube nyruwa. Alléluia. E ke ifa kanisa akpaswa mo ni ajansu. Nglemu ye amulike kun kokun ye eni be kra belike ban ebonda eba ema mimu. E esra nyamie ke oma ya so be kra be won alaje na ma efa blamu e wo Mary Jésus duma inu. Alléluia. Mami Musa jo amuklu ma ebonda. Ma kanvule oyo nyamie lie. Ke efa fin kanle sa enia be fle kona Camille. Kokun anyama nga mo o bu konle be fle Kwame Aou Anik. Be nyon be wa sonu nga nuwa ye be di juma service d'ordre enu. Alléluia. Ye be sunzun like nyamie man be won tin anglo nga mo bale bo be fle juillet. Ikemba abla oni sien inu be wulu aja inu. Oti fouetien be ko mairie Songon. Kabe se ke 9h40. Lo be ko wulu aja inu. Ko kun ke be vie lo nyo. Kabe se ke 13h su nye ekra esu yawa nye esu fa aja so ifa wule nyamie isanu. O ma be peli su tani. Tani ye o ye oti korokun kon pono bla. Oti klan pa na wule o ye nyeme. O ma ekra nga mo e ekuneke e nya tani so ma ehun service d'ordre meun. E nya tani so. O ma ma kanvule oyo nyamie lie. E wa sre e baba nga mo e onya nyansu ke ofa eni ama mu fa wule nyamie sanu. Ile ni je ble ote wa nzue nye to e ala je kusu te kunde o ma ma nyamie bobo isakpa otran jason su keko ina chenga mo e kleli inu wa ya klama ma Israël. Prions ensemble. Éternel, Père, nous bénissons ton nom, te disons infiniment merci pour cette bonne nouvelle que nous venons tous d'apprendre. Nos bien-aimés qui se préparent à entrer dans les liens sacrés du mariage. Parce que le mariage est une institution qui vient de toi-même. Éternel, nous sommes reconnaissants pour cette grâce que tu leur fais. Et nous te prions afin que, Père éternel, cette période de préparatif de ce mariage, Seigneur, se déroule dans de très bonnes conditions. Que toi-même, tu as tous les besoins. Éternel, tout ce dont ils auront besoin pour organiser ce mariage, je te prie de leur accorder cela, Seigneur. Éternel, pendant les préparatifs du mariage, l'ennemi aussi ne reste pas les bras croisés. C'est pourquoi, Père éternel, nous le convoquons devant ton trône maintenant, afin que, Père éternel, il n'ait aucun impact, Seigneur, sur les préparatifs de ce mariage. Il n'ait aucun impact, Seigneur, sur ce mariage, Seigneur. Tu permets à tes bien-aimés, Seigneur, de t'honorer véritablement, Seigneur. Nous te prions afin que, Père éternel, tu rendes le temps, l'environnement, le climat clément, afin que, Père éternel, le jour-là, Seigneur, toutes les cérémonies, à la mairie, à l'église ici, Seigneur, à la réception, tout se déroule dans de très bonnes conditions, Seigneur, afin que, Père éternel, la gloire te revienne à toi seul. Que, Seigneur, l'honneur te revienne au nom de Jésus. Amen. Amen. Ma ewo ekogwase. Alléluia. Et la nyamie ya seye ete su eja simu besu. Oma nde ufle nga be we sanu boy wa fasi e nyunu kla e nyunu ye. Akpa so nga be so école de dimanche. Be wa ma sie ni nien be kla be su ti. Ke ba sie sie be nsu tran le ble. Ye ble so e région li enua, ye be sie sie ble so nyo. Yoko e manga bo e be abo yin le bo belika. Ko fe afwe bluni nsan. Lele bɔ fa kɔ'n, bakanngan sɔ mun, yɛ ɔ nin fata bɔ be tran blɛ sɔ i nun-ɔn. Yɛ cɛn onin, ya nga bɔ ba ɛ, bɔ ti mesra i cɛn ba 25, yɛ be tran be nyin su sɔ niɔn. Asɔnu nga bɔ ɛ, ɔ o sidesi lɔ, sema lɔ, yɛ be kɔ, yɛ be tran be nyin su sɔ niɔn. Ndɛ ti nga bɔ ɛ, be ko jiji nu, be kle makanngan sɔ mun, yɛ ɔ o yɛ. Iwan ijɔ, ɔsufuɛ wa sie isu. I sɔ'n ti, école de dimanche be su kpɛn be wan, be srɛ sie ni niɛn me kwlakwla kɛ be ma ba me blɛ, kɔyɔ na be kwla tran blɛ kpa sɔ bɔ ba siesie, bɔ ɔwla bakanngan me fangan, ɔ kle be like, kɔyɔ na ba nyi Ɲanmiɛn yi atin su ti. Ngaliɛ'n ɔ ti sanu flanlɛ. Akpasua nga bɔ be liɛ'n, be bo jasin. Akpasua sɔ'n ɔ o sema pɔ bue de wa. Be wan ma jajalɛ kwlaa nga bɔ wa sɔnu wa bɔ be liɛ be di junman asɔnu nga nun, be kwlaa be su ti kɛ be le jasin bolɛ blɛ. Yɛ cɛn sɔ'n, fue nga bɔ ba ɛ, fue cɛn uflɛ ɔ si man kun. Bɔ ti mesra i cɛn ba 31, yɛ jasin bolɛ blɛ sɔ'n, be siesieli ɔ. Yɛ ni, yɛ be bo jasin sɔ niɔ. Quartier désert, kɛ eju su lɛ, i sin quartier nga bɔ o lɛ lɔ, yɛ be kɔ, yɛ be kɔ kan Ɲanmiɛn i ndɛ, be kle be nga bɔ be nia wunman sa kpa sɔ i wlɛ, kɔ yɔ na ba fa be wun kusu be ama Ɲanmiɛn. Kɛ be se kɛ nglɛmun i dɔ mɔcuɛ, bɔ fa ju dɔ 11, yɛ be bo jasin sɔ niɔ. Yɛ ŋua mun yɛ ɔ ni fata bɔ be tran blɛ sɔ i nuɔ. I sɔ'n ti akpasua nga bɔ ɛ wa bobo be dunman ɛ be. Ya bobo e blɔfuɛ nu o ma e achi. Affermissement, service d'ordre, service accueil. Be kwlaa nga bɔ be ti dzotofuɛ asɔnu wa, commission énergie, troupe Eliel Seraja, cabine technique, alphabétisation, kɔkun cours de baptême. Be kwlaa sɔ nga bɔ e bobo lɛ, be gyina su kpa kɛ ɔ ni fata kɛ akpasua kun, ɔ kpa sran bɔ blu tsɛ. Na be kwlaa be tran blɛ sɔ i nun, kɔyo na be bo ekun, na junman sɔ ya di lika wlɛ ti. Yɛ be wan be kwlaa nga bɔ e be ti akpasua nga e bobo lɛ be su kpɛn kɛ asɔnu ɔ vie ɔ ni fata kɛ be ya basi nga bɔ sie ngua lɔ ibo be ko wun be wun be ti be wan nie sa vie me su. Nga kusu akpasua nga bɔ ɛ be ti direction des cultes be wan ma Ɲanmiɛn nvle i su ti kɛ mɔnɛ cɛn kwlakwla na e achi sran kwlakwla i mɔnɛ cɛn kasien cɛn sɔ e kpɛli kɛ ɔ ti ti delɛ cɛn i sɔ'n ti kɛ bɔ ti jasin bolɛ cɛn bɔ ni fata kɛ e fa Ɲanmiɛn i ndɛ e kle sran vie mun ɔ ni fata ka sɔnu ba kun ɔ di junman kpa sɔ'n kɔyo na i kusu ɔ fa sran kun ba mɔ ti delɛ cɛn sɔ'n be kan Ɲanmiɛn i ndɛ be kle sɔ sran na sran sɔ wa wun ndɛ sɔ i wlɛ kɛ ɔ ti nandoliɛ. Afɛt masi akpasua'n kusu wan ma Ɲanmiɛn nvle'n be su ti yɛ i dan lika kɔ e ma mi mu be lika kɛ be le cɛn bɔ cɛn sɔ'n yɛle ayima kisie bɔ ti mesra ma e achi. Kɔfɛ ayima kisie lele bɔ fa ju mesra i cɛn ba 25 be le blɛ be fa kle like be suan like yɛ cɛn sɔ me nun be tran be su be srɛ Ɲanmiɛn kpɛkun be tike afɛt masi i cɛn junman nga be o nun mu be tike cɛn sɔ'n i sɔ'n ti ma e mo me kwlakwla be siesie be wun kɔye na ba kwla tran cɛn sɔ me nun na ba wun Ɲanmiɛn yi aklun yɛ ti alléluia ngaliɛ kusu ɔ ti akpasua ngɔ wa bɔ sɔn commission jeune sœur ɔkɔ be lika kɛ be le like klelɛ blɛ kɛ asɔnu nyɔsu vie asɔnu wa yɛ be kle like sɔ niɔ ndɛ ti nga bɔ ɛ be wa jiji nu yɛle bla yi wa fa nga bɔ ti nyandra fluwa yi ndɛ tre 31 inu yɛ be jiji nu be kle yɛ o yɛ e mo ba kra iji mama kra Josephine yɛ ɔ wa jiji sa sɔ nu ɔ kle yɛ o i sɔ'n ti ma talua me kwlakwla be mi dɛ na be tran blɛ sɔ i bo ngaliɛ kusu e flan nu wa titi yɛlɛ se ma junman ndɛ tre 12 be kwla nga bɔ yɛ be fali enveloppe bɔ sanngɛ lele ndɛ be nia kwla fa ba man kɛ tsɛlɛ mesi akwa fa guɛ gbogbo nu anzɛ kusu akwa ŋu enia nga be nia sɔnu su. bɔ be suan service d'ordre a kwla wun be wun naan be man ɔ annzɛ be yi sa wie nun b'a klɔ. Sɛ kusu le mɔcuɛ nun a kwla sin e pasteur i fluwa ma se trafuɛ junman diwlɛ lɔ naan a fa ɔ enveloppe wa ɔ. Nga kusu liɛ'n ɔ ti jajalɛ asɔnu i wafa nga bɔ e yo le mɔcuɛ afiɛn nun bɔ ti siesie wa se ma pɔ bue de wa i wun ndɛ yɛ. Jɔlɛ cɛn ɔ nin ya cɛn kwlakwla'n ele mma sulɛ'n i suklu. Kɛ be se kɛ ndɔsua nun dɔ nsiɛn ni bue lele bɔ fa ju dɔ mɔcuɛ ɔ ni bue e yawa kpɔkun be kle e like be kle Ɲanmiɛn i sulɛ be kle Ɲanmiɛn i sulafilɛ i wafa nga e ko su na e ko ɲan sulafilɛ kpa sɔ be zizi sa sɔ nun be kle ma e mia e na e tran blɛ kpa sɔ me nun yɛ mla cɛn kwlakwla kusu kɛ be se kɛ dɔ mɔcuɛ lele bɔ min di fa ju e yawa e srɛ Ɲanmiɛn e suan e viengun bo. Akpasua nga bɔ kɛ sa tɔ e su'n kusu be nian e lika'n be wa ma Ɲanmiɛn nvle i su ti kɔfɛ i mɛsra i cɛn ba klikli lele bɔ ju ndɛ mɔnɛ bɔ ti cɛn ba blaun nin nun kalɛ nga bɔ nin fata kɛ e tan ni ɔ ti sika pɔn mɔcuɛ kafa ɔ kwla tɛ kan nga bɔ sa nu sa wuma sa vie wlɛ'n ka sɔ nun vie jra ngua lɔ e baba ni e mami vie be o lɛ be yiyi sa sɔ nun be kle wɔ yɛ siɛn nga bɔ we sa nun ɔ ye ma fɛ i sɔ'n ti e ba akra Daniel i wa masa sɔ ɔsɔn e kwla e nun e pasɛ ŋɔ yo e kwla e ako yɛlɛ e nian bian Yannick Awusu e nian sɔ'n ɔ ti ba Awusu Joseph i wa yɛ ɔ man afɔtuɛ bureau exécutif lɔ e nian sɔ'n anumafue bɔ ti sran nga e onu yɛ cɛn ba blaun nin nan su nga bɔ yo pugon wa'n e nian sɔ'n Ɲanmiɛn ɔ fa flɛli i yɛ be klɛli wa kusu kɛ tukpacɛ kan vie sa yɔ e li e nian sɔ'n yɛ man Ɲanmiɛn ɔ flɛli yɔ yɛ jajalɛ nga bɔ e ɔ ti wɔ be fa e nian sɔ i sɛ e pasɛ wọn nju be bo su be kle i sɔ'n ti ɔ yo e kwla e ako yɛ nga liɛ'n e boli kasiɛ sɔ sɛ sɔ i wa ɔ man jajalɛ nga bɔ awlofuɛ ma jaja bɔ be fa yo e mama kla i sɛ'n e ni sɔ'n ti e nian bian kɔnandri innocent ɔ kleli ke école de dimanche lɔ i ni kpɔkun e nian sɔ'n wo cellule Usuel nun yo ya nga bɔ ɔ ti mesra i cɛn ba ablasan be ko zie mo i fuen siewlɛ nga bɔ ndje bo nua lɔ kpɔkun be fa e ni sɔ'n be fa kɔ kwadio gbaka klɔ yɛ i fue nga bɔ suisu bɔ ti mesra i cɛn ba ablasan nin kun be ko la e mo sɔ i nakasien ma Ɲanmiɛn ɔ fɔnvɔ e e kwla e ako yɛ siɛn e ma mi me kwlakwla nyamu bonne fête famille Jésus dunman i nun yɛ e srɛ Ɲanmiɛn kɛ ma Ɲanmiɛn yanvuɛ silɛ ntran ba me kwla be su be nga kusu bɔ e be nia kwla sɔma kuɛ nun le kɔfi ndɛ ma Ɲanmiɛn i kwlalɛ nun afuɛ ŋɔ ba ekun ye niɛ afiɛ le kɛ Ɲanmiɛn i kwlalɛ ŋɔ wa e nia nga bɔ e be kusu be su e su ɲama nun ma Ɲanmiɛn ɔnjuɛ niamu ɔtran e ti jasin bofuɛ e kwla kɔma sanngɛ e aniɛ nun aniɛ sɔ'n kwla de sran vie lika vie aniɛ sɔ'n kwla e ma sran vie nyɛ ti lika vie ma Ɲanmiɛn i kwlalɛ ni e tran kafi wa fite ŋgɔ tso asa mian Ɲanmiɛn zɛ i nuan Jésus dunman nun amen. Alléluia. Kɛ fa kanisa seilim. Kɛ amun siesie be kwla mɔ yɛ be ti awofuɛ. Bon, ande be invité li be mɔ be wa. Anze kusuma afini kavie wɔn kɔ. Ya ande mɔne kɛn abali ya fie wa. Anze kusuma ke be kan ni Ɲanmiɛn de be klɔ loli ande li aboli mɔndri. Ande li nfa mi guan ko ma Ɲanmiɛn. Sa o ya fie wa. Asɔnu gɔ wa wɔn jaso na ma esi wɔ. Awofuɛ blɛ be mɔ be na yi ma sɔnu wale. An jaso na ma esi amu. Yo, sɛ awofuɛ me guase, sɛ ewie yon bɛ be e wa sɔ amunu wafa uflɛ. Kɛ nfa kan ni ande be ŋa mɔ be li mɛn wa saun saun yɔlɛ cellule Elub ɔni Bɛsalɛm yɛ be li. Yo, Cellule Elim ɔ nin Persévérance be be li wa sanwun sanwun niɔn. Ɔ mɛ ti blɛ'n ɔ o be sa nun. Ma Ɲanmiɛn kpli ɔ ra me su. Ma mma nga mɔ amun lua be. Ma Ɲanmiɛn bɔ i nzue'n ɔ gua su. Ma amun mma mun be kpa. Ma be ta amun. Ma amun ye kpɛngbɛn le ame ti bo je Jésus dunman nun mɔ e sɔ. Non cellule Eliud, ɔ nin persévérance. Edwe nga mɔ e sro, e wan ma e Ɲanmiɛn Jésus i akoto. Afi kɛ nga mɔ Jésus sin lɛ fan i akoto be susu. Ndɛ nga mɔ Jésus se kɛ i akoto be ye, yɛ be yo. E i sɔ i yɛlɛ nu e kwla fa e su ma, ɔ kun e ma, ɔ e zɔglɔ, ɔ e kpa, ɔ e kpa ma e, ɔ e kpa e awlo be nu Jésus dunman nun mɔ e sɔ. Soyons des disciples, des disciples de Jésus. Soyons des disciples, des disciples de Jésus. Et Dieu n'y a Soyons des disciples de Jésus. Donc, quels sont ceux qui ont ça? Ame ou ka e ma e sou nyam. Soyons des disciples, des disciples de Jésus. Soyons des disciples, des disciples de Jésus. Soyons un. Soyons un de Jésus. Soyons des disciples de Jésus. Le disciple fait l'œuvre de Dieu avec amour, avec zèle. Le disciple, c'est celui qui aime le Seigneur de tout son cœur. Le disciple, c'est celui qui aime son prochain sans attendre. C'est celui-là qui dit la vérité avec amour, oh mon frère. Oh. Eh ben. Soyons. Dansez. Eh ben, souba. Des disciples de Jésus, quand le maître a devant, le disciple suit devant. Et quand le maître va derrière, oh, le disciple suit derrière. Et quand le maître s'incline à gauche, le disciple s'incline à gauche. Et quand le maître s'incline à droite, oh, le disciple s'incline à droite. Soyons. Ama e Jésus akoto. Ke Jésus akoto gawe meme. Ama e gasse maman Jésus. Soyons des disciples qui portent la croix malgré les épreuves. Soyons des disciples qui espèrent malgré les ténèbres. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Eh ben, ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Oh. Soyons, soyons des disciples. Soyons. Oh. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits qui. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Ainsi nous grandirons pour porter des fruits. Soyons, eh, eh, souba, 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 souba. Eh ben, c'est la cellule persévérance et Eliud. Soyons des disciples de Jésus. Soyons, soyons des disciples de Jésus. Soyons des disciples de Jésus. Yo, alléluia, manyamien. Ɔra amɔsɔ ni nga amɔ eyɛ kplɔsran ɔkura ye mɔdi kefi ma amusa nyamie bɔn ni guma nga ndi ni blɛ ɔtɛ o amusa nu. Alléluia. Alléluia. Et là, Nyamian, c'est Jésus de nous. Et là, et bah, pasteur, on y beau soin frère, on y a son nom, mais quoi, mais c'est Jésus de nous. Et là, Nyamian, c'est afin que blenga, oti blek pa, afamaye. Oyoma, eni, eni amamu, et dit annoncé. Oma, cellule bamou, persévérance bamou, on y élu bamou. Et là, moi, c'est dans Jésus de nous. Et fali anglo-kun, oma, blek la nous yawa. Et nous nous lika, quoi qu'on y est, Nyamia ijuma yenu, ils sont ti akunjwe. Ke efa etitin sa, ande ti chen kasien, oma e bari kusu, e ya mama ni nyamie, e fali e sa ti like kusu e fa bari. Ke e pengma be fa mani ye, e bori jasin. Oma e kula nyani san san, bo be fali be un be mani nyamie. Voilà, asamianti nyon tuli adjale, oma kwen kaliwa e asoni nyon so ya fe ye klamu. E boku ile mama mama be sesieli be satirike yele jumanga mo owa oma sonti e kula nyani korokun ya nyon korokun blu ke fama e asoro na me fa uka nyon ni juma. Yo, manyamia oukai. Yo, my bonda la nyamia ya se. Afien sa wa mia si kaso me undan. Nyamia ma be ma ma kan vula nyo nyamia dia Jésus de ma eno. Yo. Eswanga e wan e yo na ma o e kan ma be fe photo be kreye wa titi. Ye yue mon be boli mondri, o be fari enveloppe. O menti e ani e vidéo ni ye ya gwo be nga be fari mo ba tan ni ba ju ni ye wan mo be na fa manyo. E e ani e kra. Eyo, amulike emi Jésus-Christ dumaino. Esuabo Sion asonu swakola sikai inu akle amo andemoneboti mesrai ikemba ablaoni no afwe akpinyo ablaoni noi. Lemotwe ngofei mesrai ikemba bruni ngransu lelebo faju mesrai ikemba ablaoni nosoi. Sran yana ni motwe ye bata ndanion. Besran yana ni motwe besika inuanti kotokon akpi ablasani na yansieni motwe. Sikanga enyeni le motwe nga nui oti kotokon akpi na yangran ablanani nsan. Sikanga enyeni le motwe ngo sinile nui oyori kotokon akpi na yana ablanani nso. Sikango gwali su le motwe nga nui oti kotokon ya na ablangrani nsien ela nyamia se. Ekpe amulake ndonga amuboi amukrafasi orange money. Moov Money, MTN Money, Wave, annzɛ asɔnun'n bɔbɔ i banki liɛ b'ɔ suan Ecobanki'n i nun. Asa kusu, be kwlaa nga be waan bé fá be wun wlá Siɔn asɔnun sua kplanlɛ akunndan nun wie'n, be kwla fa nda talɛ fluwa'n sua kplanlɛ sika su nianfuɛ mun be sa nun be junman diwlɛ lɔ, annzɛ kusu asɔnun sua'n i anuan nun lɛ mɔnnɛn cɛn kwlaa. Niɛn mun, e wla su fiman amun su le. Amun mo nin ye yolɛ o. Man Ɲanmiɛn gua amun afuɛ su o. E o lemɔcuɛ uflɛ. Yo maan e bo ndɛ e la Ɲanmiɛn i ase. Afin e Ɲanmiɛn ʼndɛ kwlalɛ kɛ ɔ su sran mɔ bo mɔ be fɛlɛ'n, Ɲanmiɛn nin ɔ kpa kplin su yɛ be fa. Man kannvulɛ yo Ɲanmiɛn maan e nga e na e fa man'n. Man Ɲanmiɛn ɔ man e fanngan naan maan e fa naan kɔ e nan Ɲanmiɛn i junman ng'ɔ fa mannin e kɛ e di asiɛ'n su wa'n, e a kwla y'a di naan y'a ɲan mmlusuɛ nglo lɔ'n ti. E su e blɛ'n i su. Kɛ e kanngan Efɛzi ndɛ tre nsiɛn i mma nɲɔn lɔ'n, Ɲanmiɛn Ndɛ'n se e kɛ, Be klɛli i mmla nun kɛ, ʼBu ɔ si nin ɔ nin be sran. Mmla bɔ Ɲanmiɛn man sran mun b'ɔ ukali su kɛ sɛ be yo ɔ yo be ye'n, ɔ ti be nun klikli. Yɛ ye sɔ, yɛ ye sɔ bɔ ɔ kannin'n yɛ ɔ o yɛ. Ɔ wun jɔ wɔ fɔuun, yɛ a cɛ. Aleluya. E yaci blɛ e sire tandan i sa nun. Man e sɔ nun ɔ nin ndɛ bolɛ. Aleluya! Man kannvulɛ'n ɔ yo Ɲanmiɛn liɛ titi. Ɲanmiɛn nvle ɲanmun like nglɛmun Famiɛn Zezi dunman i nun. Andɛ ti e nin mun be cɛn dan. Ɔ maan n klo kɛ n yo amun bonne fête des mères. E fa Zezi dunman e fa sie su. Bonne fête des mères Zezi dunman nun. An kplin su man kanngan ndɛ kpe kan nga n fa man mun naan e fa kannvu e nin nga be wo e afiɛn'n. Blɔfuɛ nun o, an yaci. À toutes les mamans, en ce jour spécial, nous célébrons votre amour inconditionnel, votre force silencieuse et votre tendresse qui illumine nos vies. Tu es un rayon de soleil, un refuge, une infinie douceur. Ton cœur bat au rythme des nôtres et ton amour est, plus grand, est le plus grand bonheur. Merci pour vos sacrifices, vos rires, vos conseils et vos câlins réconfortants. Que cette journée vous apporte autant de joie que vous nous en donnez chaque jour. Bonne fête des mères à toutes les mamans, les mamans de cœur et de celles qui nous guident avec amour. Vous êtes un trésor inestimable. Alléluia. Ɔ maan andɛ nglɛmun'n, asɔnun'n klo kɛ ɔ yo e nin wie'm be mo. Ɛɛ, e la be ase, afin ɛɛ, e asɔnun wa e nin be sɔnnin. Ɔ ti su kɛ e yo be kwlaa be mo, nɛ́n ɔ? Ɔ ti su kɛ andɛ cɛn'n e di e mma mun kwlaa. E lafi su kɛ cɛn wie le é jú lɔ. Sanngɛ maan e bo e bo blɛblɛ, nɛ́n ɔ? Kɛ amun sɔnnin'n, sɛ e bo e bo blɛblɛ ɔ ti kpa, nɛ́n ɔ? Wala. Ɔ maan, asɔnun'n klo kɛ ɔ yo e nin nun be mo, ɔ la be ase. Ɔ maan n flɛ manman Nyaja. Ɔ o lɛ. Manman Nyaja yɛ la. Mami bla. Manman klɔ'n be si o lɛ. Elle n'est pas encore là. Maman Roseberry. Président avec Massi. Blambe o lɛ. Ɔ kun e maman Kwaku. District avec Masi. Ma e bonde e so e nimbenu. Ɔma amukla amudumanu ekloke tienganu besike eklobe. Ye wafanga beti nien ɔti surale mai na be kun ba ngumio sange ɔti likemo ɔ ɔ ɔti surale ma asɔnu mwan ɔma mbwebo lesa ambonde. Ah, photo. Ah oui. Non, ça nous a. Non, mais une fois. La position est pas Voilà. Je vais faire comment? Alléluia. Ye asɔnu fue vie be kusu e ma vie be wan be yo nie vie be mo be la be ase ɔma nflɛ nie nga mo ekloke e yo be momu maman Ndri Amouin Antoinette épouse Saraka maman Ndri Blao maman Kofi Amouin Rebecca épouse Bamele. Voilà. Maman Yao Yeboué. Ambla, ambone anso ni menu. Maman Légué Amoué Marie. Maman Légué. Oh, ok, Osuba. Maman Konsa Brigitte. Konsa Brigitte. Elle est là. Elle n'est pas là. Maman, ok. Bon, maman Nyanja. Munka aba igwen. Kwadio Amwe Agathe. Kwadio Amwe Agathe. Ok, eningamu asonu fwe be ma vien bien be be mo o ma efle maman Gamana Nsou Grâce. Voilà. Nien vien be onu o e be mo. Ko vieli e yo e afle Madame Crasolange. Oui, allez-y. Et mami, won oyo mami Ndria moi Antoinette. Voilà, oyo mo. Oyo maman Kofi amwe Rebecca Kusu. Amwe maman amwe Rebecca. Maman Yoboué. Maman Yoboué et puis maman Légué Amoué Marie, elle n'est pas venue. Hein? Et puis maman Konsa Brigitte. Voilà. Merci beaucoup, Mami Rossou. Merci beaucoup. Maman Gamana. Maman Crasolange. Allez-y. Eh, mami, mo, am nga, ma, am, ancla, ancla ko transe. Mami, mo, am ko transe. Eh, an ko transe. Oka, mami, kona amwe Agathe. Maman Agathe, oni. Bla, oli en vieux ah, mien be nga mo ba mo bélier be yo. Voilà, avec ko transe. Madame Yapi Odette. Voilà, oble oli en zuba, d'accord. Alléluia. Amen, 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 amen. Mamiera Musu. Alléluia. N srɛ nie kwlaa nga be wo an kɛ be jaso man srɛ amien man be. Na ka do inu dan nyɔwlɛ. Voilà. Alléluia. Anze ke anze nse ke bla kwlaa nga wo wa. Voilà. Bla nga be wo wa mu. Esi anangama nyamie kpli ma kanvulɛ ɔyɔliɛ titi. Ale ma unsu ye ojajalɛ otikpa. Woye ayili blanio. Ayili blanye amenitimi ke owu owuba. Obobo ye ayilima Eve oili asiensu fuembe kula be ninyo. Sura le dankpa o bla ingwansu. Nranu ke sura le soy man inyi fite blenga nu famille Jésus du man inu. Akunda tete kula nde tete kula ngamo srambe kan bla ili kain. Israël ke owa wen o kaki so e nimu be akunda inu Jésus du man inu. Afin beti surale beti sran mo ayili beke o fafwe sa. Israël ke e nimu be dialage man aklun jwen o trambe a nwlenu be kula ngamo awula bwe ke be bu be wambe akundan o be a nwlenu Israël ke afa o a njwen afa man be Jésus du man inu. Be kula ngamo alolo untre oni nengan o klebe ale Israël ke afa a njwen man be Jésus du man inu. Be kula ngamo be unenu afe onu tukpa ke onu Israël ke aye be djue Jésus du man inu. Ma o sura len o utu e nimu be su ma o sura len o tran be mam be su ma o sura len o tran be alom be su ma o sura len o tran be wum be su ye yo ma be dialaje ye be klowo be tu be klun be suwo titi ti na be wo be nyunu ma kan voulait nyolie Jésus du ma inu amen. Bye bonne la merci. Alléluia. Nyansura le kplinge ma e si nfa ma e momu ye. Nwa ma e bonde ma ti amunde bole o ti ko agba mo kunu susa. Ka do ngwa ma ni amu keni dantranga ma nsunzule. Ma ni e ka do ti sura le fa ma ni yo. Sina fi kula de ma e sanu. Un vole kula di ma. Yidi o saki ale. O fa ka e bonde na le nyamie ya se. Afion ra di esu. Ma kan vule nyo nyamie di engle mon Jésus de ma eno. Sien e ayi e kele mo. Ka evi ekele meyi ka ndolo bo fe fa keni wansa be mo e be fali enveloppe ko do nkungulia mo ba yima anze kusuma ka be ametaka trende guma tre blu ni nya ya se anatima na ya ko do convient ka evi ekele yi a yorien ma Etienne danga o lukinda tre abla oni kon ima kon fa ju ima nyon iwan Jésus meni inyisu Yeah, on est anyabe Bon, osu yisi ka gwe yi, kenga be yisi ka be gwele nu. On est angboti bla ya le fwe kun. Kusu, bo fa gete ma kanga nyon gweli nu. Ye oseri ke na wle angboti blanga boti ya le fwe isi kari ngo yiri otra be kola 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 belie afin benga belie ngabo omiama besai ye be fa be manio senga irie ngabo oti ikunu kulubo na bo kesanu yo ofa manio makan vle oyo nyamie die ngle mo Jésus de mayeno a fo kele o le srankun oni kele die ngo yi fa mani nyamio de mo kwa fie nu ya siesie dio ka nyamie o lo hu srankun ni va le ngai wa fan o meti a fo ri ngai nyamie fa mani o ma fa bari aja songlo mo kun asra nyamie ala nyamie ya se afi nyamie ni opin ni su ya ma nya ni wie fa bari o ja onglo na la nyamie se kele bo fa mani wonti. Yo, makanvlɛ ɔ Ɲanmiɛn liɛ e kwla e gua ase. I sin na e aban e mami be flɛ Kwasi Alisi. Bɔti e baba ŋɛ mɔ e flɛ akare ne mɔ sini yue nu. Yangboti blind. Ɔni iya wolofuɛ mu bɛn be la emi Ɲanmiɛn i ase. Yɛ be asɔnu nga mo. Be e pasɛ Kra Daniel ɔni bo suanfuɛ Toto Emile. Be mo be kula. Be be kula mo be to due asɔnu wa fan. Be be mo be be kula. Yɔlɛ kɛ blɛ bɔ iwuli kula sini vie no. Amu akime amu nieni lika. Amu kosumeni be kosieri be bari. Isɔnti ɔsi emi Ɲanmiɛn ye ɔni satisika kodokun blu. Yo, ɔdi ŋa ɔfa bari kusuma ikra kɛ ba to due eni abianga be gin lika mesine ɔti blusu ŋa mo Ɲanmiɛn wa e ye fa mɛ lɛ ya e fa egua. Ya gbogbo ŋa eni amla metra nu ɔti klunklo kɛlɛ ŋa esiesie di lele manda wa e fa ba ya e fa eba ma eba ɔni ablesi lɛ ni akungbɛ afisran wa yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ yɛ sura lɛ oso. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. E ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. E ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ma e fa César fa mɛ Jésus a ɔka li e sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akungbɛ sura lɛ wa trɛ sɔfɛ so. Ọmọ so mie. Ọmọ so mie. Sadi Ɲanmiɛn iduma ọmọ so ọmọ so. Adi Ɲanmiɛn iduma ọmọ saso lọ ye. Anyama chrétien mwe. Ọmọ so mie. Blẹ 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 blẹ. Ọmọ so mie. Sadi Ɲanmiɛn iduma ọmọ so. Sadi Ɲanmiɛn iduma ọmọ saso. Ọmọ so ọmọ so. Ɲanmiɛn mamuwe ọmọ mi so. Ọmọ so ọmọ so. Asanu mamuwe ọmọ mi so. Kàti Ɲanmiɛn iduma ọmọ so ọmọ so. Àti Ɲanmiɛn iduma ọmọ saso. Anyama chrétien mwe. Ọmọ so mie. Hey, hey. Ọmọ so mie. Sadi Ɲanmiɛn iduma ọmọ so. Sadi Ɲanmiɛn iduma ọmọ saso. Anyama chrétien mwe ọmọ mi so. Ɲanmiɛn mangandili ti ọmọ mi so. Ọmọ so ọmọ so. Kòránì sọ Nyàmíẹ́ ọmọ mẹ́sọ. Gúrúgbọ́dọ̀ náà yé ọmọ mẹ́sọ. Kòránì ṣàkàtẹ́ lọ́mọ mẹ́sọ. Àmọ́ símú ìwé ọmọ mẹ́sọ. Kòránì ṣẹ́ni ìwé ọmọ mẹ́sọ. Gúrúùpù sí ọmọ ọmọ mẹ́sọ. Àti Nyàmíẹ́ ìjùmọ̀ ọmọ so ọmọ so. Àti Nyàmíẹ́ ìjùmọ̀ ọmọ sàṣọ láyé. Anyama kretien mwe. Ọmọ so. Mae yo, mae yo, mae yo, mae yo, mae yo. Ọmọ so mi. Sadi Nyàmíẹ́ ìjùmọ̀ ọmọ so. Sadi Nyàmíẹ́ ìjùmọ̀ ọmọ sàṣọ. Mi yóò ṣe mẹ́mbọ́. Mi yóò ṣe mẹ́mbọ́. Ọtí káṣe sí wọn bá ma mi yóò ṣe òwe. Ọtí káṣe sí wọn bá ma mi yóò ṣe mẹ́mbọ́. Anyama kretien pé. Ṣé mẹ́mbọ́. Ṣé mẹ́mbọ́. Sadi Nyàmíẹ́ ìjùmọ̀ mi yóò ṣe òwe. Ọtí káṣe sí wọn bá ma mi yóò ṣe mẹ́mbọ́. Ega elaju emu ere se o. Ega elatran la ere se o. Efu adi ma ju efu ere se o. Ela ma tran le kun ere se o. Àti kẹ́sẹ́ sí wa bá ma mi re se o. Àti kẹ́sẹ́ sí wa bá ma mi re se o. Mẹ́bọ̀. Anyama kretien mwe. Ṣé mẹ́mbọ́. Mi ye se mẹ́bọ̀. Sọ́tí kẹ́sẹ́ sí wa bá ma mi yé sẹ́ òwe. Sọ́tí kẹ́sẹ́ sí wa bá ma mi yé sẹ́ mẹ́mbọ́. Anannganman Ɲanmiɛn Kpli, ɔ klolɛ'n ɔ o lɛ titi. Ɔ aklunye'n ɔ o lɛ titi. Like kwlaa nga mɔ e lɛ, mɔ e fa sie ɔ ɲrun'n ɔ fin wɔ. E srɛ wɔ kɛ a sɔ nun naan a ra su man e Zezi dunman'n i nun. E lafi su kɛ wɔ mɔ a ta e, wɔ mɔ a ti e si mɔ a nian e lika'n, a su kplin su kɛ yalɛ'n ɔ di e. A su kplin su kɛ e ka awe nun. A su kplin su kɛ e ka afɛ nun. E la wɔ ase. Afin sulafilɛ mɔ e lafi ɔ su'n, i ti yɛ e yo ɔ mo, e la wɔ ase, e suan ɔ junman'n i bo ɔ. I kwlaa nga mɔ e yo lɛ'n, ɔ ndɛ'n se kɛ ɔ su kaman ngbɛn. Ɔ maan yi ɔ wun nglo e nguan'm be nun naan ra ɔ mma'm be su Zezi dunman'n i nun. Be kwlaa nga be di junman'n, ra be junman'n su man wɔ ɲrun titi Zezi dunman'n i nun. Be kwlaa nga be su kunndɛ kɛ be ta be sa su, ra be su Famiɛn Zezi dunman'n i nun. Yo sɔ ɔ man be, yo sɔ man be Zezi dunman'n i nun. Ɔ maan be fa be blusu'n kusu bali. E srɛ kɛ a ra be aata, be junman, be like nga be yo'n, a ra su Famiɛn Zezi dunman'n i nun. Min srɛwa nglɛmun'n, yɛle kɛ su ralɛ'n ɔ utu e su. Maan kɛ cɛn'm be kɔ be ɲrun'n, le nin kafuɛ'n wie'n, e kwlaa e wun i wlɛ sakpa kɛ a rali e su naan a yoli maan e wɔli e ɲrun titi. Maan kannvunlɛ'n ɔ yo ɔ liɛ Zezi dunman'n i nun. Amen. Andɛ mun dɛ bolɛfuɛ nanwlɛ sɛ si kɔ jɔ klun ɔ jɔ klun ase kɛ Ɲanmiɛn klun yo makanvlɛ nyo Ɲanmiɛn liɛ Zezi dunman i nun. Kɛ n fa n kannin i bo bolɛ nun sa. Asɔnun se ma i junman tre 12 i dilɛ'n be ama e yi sika sɛ wa yia wie o yolɛ kotokun kun yɛ mɛ sran nga nu yɛ fa kɛ sɔ sika i nuan ɔ ya kɔ fa ju yɛ mɔ pa bue do asɔnun e na ɲama sran ya nu mɔ e wa yi yɔ nga bɔ ka mɔ ju ya nu wɔ mɔ na yi man ti yɔ isɔ ti ŋlɛ mɔ ba sie gbogbo a tu ɔkulu sɛ wa nya yɔ ayi ma yɔ lɛ kotokun kun sɛ wa yi ma esu nya kolokun ya nu ne ya fa ya yɔ wɔtu ma nu tiɛ na nyɛmɛ yɔ wɔmɛ ti bo mondri. Sɔkumɔ wa yi na sɛ atɛ nya ukalɛ na tɛ kura tɛ yie kun yi. Asɔnu su mi dɛ wɔ. Kɔ yi ne ya fa kolo kun ya nu ne ya fa ya wɔ ŋuti. Donc mɛ asie gbogbo na ma edza sɔ wa ka. Ɔkò ya yi. Ma ese kɛ ma sɔ ɔdzɔ eklo. Afi ma sɔ kɛ bɛ kɛ ni dɛ ɔdzɔ li eklo. Ya eboli mɔndri kɛ yo. Yɛ sɔ dzu ndɛ na na ye ma ɔni sɔn fatama. Ɔmɛ ti dza sɔ wa ka. Ɔkoto ŋkun wa fa yi nu. Yo ma nyamie klo dzɔ kɛ nyamie klo dzɔ ye nyamie anuamu fa ma wɔ. Saka ŋa ŋa ma ebu ma bɛ di ke yinu ya nyamie yi kura lɛ yi ŋglɔ. Beyo yo vie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyo li yo vie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyi nyamie sika yijue na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyi nyamie juma divie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyo ali yo vie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyo ali yo vie o na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyi nyamie sika yijue na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Begbla nyamie yi sɔgbɔn vie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Bedi nyamie juma divie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyi nyamie sika yivie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Beyo ali yo vie na masura lento fọn o. Beyo yo vie na masura lento fọn. Yo ma nyamie ɔra amusu pɔpɔpɔpɔpɔ Jésus do ma eno. Ma etie ndenga. Esaïe netre ablana oninyo. Keke nga imablu mo faju imablu ni san. Iwa ma be mama ananga mai. Ye ma be yi iya ye. Klonga be o ge noa mwa mwa lon be su. Ananga ma ba ke safu nyene sa. O siesie iwun ke o makun ale sa. Bo obo obo sro o pa o kule ikpofue mu. Hallelujah. Enya miengo asiesie un. Bo ba iwon obo sro yele ko o kule ikpofue mo. Nyamie so ne e ya yi ya yengene mo nio. Nyamie so ne ya fa mama de ne fa e mengene mo nio. Enyamie nwa o meme yo e. Yesi nyamie nwa o meme yo anangama e. Meme yo e, enyamie nwa o meme yo anangama. Enyamie nwa o meme yo e. Yesi nyamie nwa o meme yo anangama e. Meme yo e, enyamie nwa o meme yo anangama. Ọ̀làjú mẹ́sì nyamie nwa o meme yo e. Enga elabie eti ọ̀bàlẹ̀ o meme yo anangama e. Meme yo e, enyamie nwa o meme yo anangama. Àríkà mẹ́sì nyamie nwa o meme yo e. Àgbòtí mehu nyamie nwa o meme yo anangama e. Meme yo e, enyamie nwa o meme yo anangama. Lengbi me lengbi nwa o meme yo e. Famie me famie nwa o meme yo anangama e. Meme yo e, enyamie nwa o meme yo anangama. Yesi nyamie nwa o meme yo e. Ao nyamie nwa o meme yo anangama e. Meme yo e, enyamie nwa o meme yo anangama. Ṣé màmá wa o e ọdún máa dá iṣu o. Adore-le. Adore-le ce matin. Il mérite l'adoration. Il mérite l'élévation. Il mérite la grandeur. Ce matin, adore-le. Ce matin, adore-le. Ouvre ton cœur et adore ton Dieu ce matin. Parce qu'il est capable, lui, de faire de grandes choses dans ta vie. Il est celui-là qui t'a aimé, celui-là qui t'a sauvé, celui-là qui s'est livré à la croix pour que tu sois libéré, pour que tu sois sauvé. Ce matin, adore-le, adore-le de toute ta force. Merci Seigneur. Merci pour ta fidélité. Merci pour toutes choses. Merci. Est-ce que quelqu'un peut acclamer très fort le Seigneur Jésus en poussant des cris de joie? Est-ce que quelqu'un peut acclamer le Seigneur Jésus en poussant des cris de joie? Est-ce que quelqu'un peut ovationner Jésus-Christ de Nazareth ce matin? Celui-là qui va acclamer très fort le Seigneur Jésus, c'est celui-là qui va recevoir la grâce de Dieu, toutes sortes de bénédictions sur sa vie ce matin. Nous allons rester dans cette même élan. Et je vais prier pour tout le monde, tous ceux qui souffrent dans leur corps. Kpɔkun ewa srɛ Ɲanmiɛn be kwlaa nga bɔ alaje ɔ nunman be kplo'n nun'n, e srɛ Ɲanmiɛn man be. S'il y a une maman ici qui depuis des années, oui, souffre au niveau de ses entrailles et que jusque-là, elle n'a pas encore fait un enfant, je dis que oui, la puissance du Saint-Esprit va venir jusqu'à toi pour te libérer, pour te guérir ce matin. Yɛ sɛ e nin wie o e afiɛn bɔ ɔ ɲan siman ba wulɛ'n, e srɛ kɛ Ɲanmiɛn i tinmin'n ɔ ba ɔ lika nglɛmun yɛ ɔ de wɔ Zezi dunman nun. Aujourd'hui, c'est la fête de nos mamans. Andɛ ti e nin'm be cɛn. Et tu seras aussi appelée maman. Ɔ kusuman be flɛ wɔ manmin wie. S'il y a quelqu'un ici parmi nous qui ne voit pas bien, j'ai dit la guérison arrive pour toi ce matin. Yɛ sɛ sɔ sran o e afiɛn, maan ɔ si kɛ ti delɛ'n ɔ su bɛ i lika nglɛmun. Si tu n'entends pas bien, tu reçois la guérison ce matin. Yɛ sɛ asu ɔ timan sa kpa'n, ɔ ye juejue nglɛmun. Si tu as une maladie quelque part au niveau de ton foie, quel que soit l'hépatite, quel que soit au niveau des reins, oui, l'insuffisance rénale, je dis, tu es guéri ce matin au nom de Jésus-Christ. Yɛ sɛ tukpacɛ bɔbɔ o ɔ klun lɔ kan klun lɔ ninnge'm be kwlakwla'n, e srɛ kɛ nglɛmun'n, ti delɛ'n ti ɔ liɛ nglɛmun Zezi dunman nun. Attends-toi à la puissance du Saint-Esprit ce matin pour te libérer. Siesie ɔ wun yɛlɛ kɛ Ɲanmiɛn i tinmin'n ɔ ba ɔ delɛ nglɛmun. Tu as traîné une maladie depuis des années. Aujourd'hui, ce matin, c'est ta guérison. Tukpacɛ nga bɔ o wɔ wun bɔ w'a cɛ'n, andɛ nglɛmun nga ɔ ti ɔ juejuelɛ cɛn. Oui, quelqu'un va lever les deux mains vers le ciel de gloire. Kpɔkun Pour dire, sran kun Seigneur, je ɔ mɛn sa m'abandonne nɲɔn entre su. tes mains, me voici. Ɔ maan e klɛn e wun e fa yaci Ɲanmiɛn bɔbɔ i sa nun. Je vais bénir ton nom ce matin parce que tu es vivant. Celui-là qui nous a aimés et qui nous a sauvés. Oui, il nous a donné ce salut pour que nous soyons heureux sur la terre. Et Seigneur, tu es venu pour que les hommes soient libérés du péché, pour que les hommes soient libérés, oui, des œuvres des démons, pour que les hommes soient libérés du joug de la maladie. Ce matin, oui, je prie afin que tout ce qui est maladie dans les corps soit libéré maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. S'il y a quelqu'un qui ne se sent pas bien depuis le matin, ce matin, Seigneur, oui, en venant, il ne se portait pas bien. Ce matin, Seigneur, je prie afin que la guérison s'installe dans son corps. Que l'onction de guérison te touche ce matin. Que l'onction de guérison te touche ce matin. Reçois la guérison ce matin. Reçois la guérison ce matin. Reçois-la ce matin. Depuis la tête jusqu'au pied. Reçois la guérison. Reçois la guérison. Reçois la guérison. Reçois-la au nom puissant de Jésus. Est-ce que quelqu'un peut acclamer très fort le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth ce matin? Amen, amen. Nous allons prendre notre place. Maan e gua ase. Je vous salue dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. E amun like e Min San Zezi Klist i dunman Ce i nun. matin, c'est un jour solennel. Andɛ ɔ ti cɛn kun bɔ ɔ o ngunmin. Et un jour qui est destiné à nos mamans. Ɔ ti cɛn sɔ bɔ e klɛnnin kɛ e fa yi e nin'm be ayɛ. Oui, nos mamans sont honorées ce matin. Yɛ e nin sɔ mun fata kɛ e yi be ayɛ nglɛmun nga. Toutes les mères du monde sont honorées ce matin. Bla be kwlaa nga bɔ be o asiɛ'n su'n, andɛ cɛn'n ɔ ti be liɛ. Et c'est pourquoi je vous souhaite bonne fête, maman. On dirait que les femmes ne sont pas contentes ce matin. J'ai dit, je vous souhaite bonne fête des mères. Amen. Nous allons prendre la parole de Dieu et lire dans le livre de Matthieu, le chapitre 11, verset 28 à 30. Kɔkun ekanga Matthieu nɛtre bluni kɔn ima abla ni mɔtsɔɛ ɔfa dzrɛ ima abla san. Nous allons nous tenir debout pour Ekura edza soglo bokɔn ye lɛ nu ma ewa kanga ye Ɲamiɛn la ndɛ. Parole de Dieu. Amun kwlaa bɔ an sua trɔ bɔ amun a fɛ'n, an bla min sin. N sike amun, yɛ amun de wunmiɛn. An fa amun ti wla n kɔmin su waka'n bo, yɛ n fa min yɛ amun an yaci an fa amun ti wla n kɔmin su waka'n bo, yɛ an fa min nzuɛn'n su. Afin n ti sran wɛtɛɛ, yɛ min awlɛn'n ti flɔlɔ. Yɛ amun wla w'a gua ase. Afin n kɔmin su waka'n i sualɛ yo fɛ, yɛ n trɔ'n yoman nɔnnin. Amen. Amen. Nous voulons te rendre toute la gloire, Seigneur, pour ta parole. Bénis-la et, Seigneur, libère les cœurs qui sont, Seigneur, incrédules à ta parole. Je prie afin que, Seigneur, ton esprit se glorifie ce matin, efface ma personne et que tu sois glorifié au nom puissant de Jésus-Christ. Quelqu'un dise Amen. Amen. Aujourd'hui, c'est le dimanche de salut. Ya ndɛ mɔnɛ tsɛ ɔti ti de lɛ tsɛ ekun. Et j'espère qu'il y a des frères et des sœurs qui ont invité des personnes ici ce matin. Yɛ elafi su kɛ kɛ nga bɔ ese kɛ kɛ eba ma ese sran vie mu na ye niama vie mu na be bla vie elafi su kɛ eyoli sɔ. Est-ce que quelqu'un a invité une personne ce matin? Wọn yɛ ɔseli ini akɔ kɛ ɔbla yɛ anyanga bo anglɛ mu nga. Oui, est-ce que quelqu'un a invité une personne? Si tu as invité une personne, lève la main, je vais voir. Sɛ aseli sran kɔ kɛ ɔsuasu na ma ń bla ma sansu na ma enia. Ok, je sais pourquoi je demande cela. Esingati ewusa. Et cela revient à dire que nous devons faire des efforts. Ɔkle kɛ fara kɛ emia yi. Et donc, le mois de juin, on se prépare. Ɔmɔ anglo ŋa mɔ balɛ bɔ ti juin anglo fara kɛ esese o. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Ma Ɲamiɛn ɔra Yesu. Le texte que nous venons de lire Ndɛ nga bɔ efin kangan lɛ. Est tiré du passage de Matthieu, le chapitre 11, verset 28 à 30. Yɛlɛ Matthieu ndɛtre bluni kɔn iwa abla ni mɔtsɔɛ fadzrɛma ablasan. Et ici, c'est le Seigneur Jésus-Christ qui parle. Yɛ emi Jésus bɔbɔ yɛ ɔsu yi dzɔ. Et il nous dit comme ça: Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Ìwɛn amu kura bɔ amu aso atrɔ amu afɛn amu bla nsin mma amu ŋumie de lɛ. Prenez mon joug sur vous Ìwɛn anfa mi kɔmisu waka. Et recevez mes instructions. Kɔkun ŋa bɔ nkankla amu ti. Car je suis doux et humble de cœur. Àfi miawlɛ ɔti ɔtɛ. Et vous trouverez du repos pour vos âmes. Kɔkun amu kla ɔle ŋumie. Ce matin, le thème que nous voulons traiter, Yɛn mu ndɛ ti ŋa bɔ ekun dɛ kɛ edzra su. Jésus est capable de te donner le vrai repos. Yɛlɛ kɛ Jésus ɔkura ma ŋumie de lɛ kpafɔɛ. Jésus est capable de te donner le vrai repos. Jésus ɔkura ma ŋumie de lɛ kpafɔɛ. La Bible déclare, Ɲamiɛn ndɛ se kɛ nyo. Quand Dieu a créé l'homme, Kɛ Ɲamiɛn ɔboli klɔ sran. Dieu lui a donné le pouvoir de dominer tout ce qui est sur la terre. Ɔmɛni kɛ ma ɔnianige kura ŋa mɔ asiɛ su ɔ ɔtran be su. Et Dieu a donné aussi le pouvoir à l'homme de créer, Kɔkun ɔmani klɔ sran si lɛ kɛ ɔkura kpɛ nige vie mɔ de yi nige vie mu. Procréer. Kɛ ibɔbɔ ɔwuba. Alors, il a béni Adam et Ève. Ɔrali Adam ɔni Ève be su. Il a dit: Soyez féconds, Remplissez la terre, multipliez-vous et assujettissez la terre. I waan amun trɛ asiɛ'n su kɛ ko yo naan asiɛ'n ɔ ti amun liɛ. Mais un moment va venir, Kpɔkun blɛ kun ju. L'homme va perdre tout cela. Aɲanbeun sɔ'n annzɛ ninnge ɲɛnmɛn sɔ'n ɔ fi klɔ sran'n i sa. Parce que quelqu'un qui s'appelle Satan Afin Satan kusu va venir tromper l'homme. Ɔ wa ba ɔ wa laka klɔ sran'n. Et il va détourner tout ce que Dieu a donné à l'homme. Kpɔkun ninnge kwlaa nga mɔ Ɲanmiɛn jɛjɛli kɛ fa man klɔ sran'n. Il va s'en accaparer. Ɔ wa yo naan maan ɔ to fuɛn i, ɔ fi sa. Et Satan a pris ce que Dieu a donné à l'homme. Kpɔkun nga mɔ ɔ ti klɔ sran'n liɛ'n, Satan bɔbɔ w'a fa. Vous voyez, quand Jésus est venu sur la terre, Yɛ kɛ Zezi kusu ɔ bali asiɛ'n su. Et après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, B'ɔ kpɛli srɛ nun cɛn ba ablanan. La Bible dit que Jésus a eu faim. Ɲanmiɛn ndɛ'n waan Zezi awe kunnin i. Et Jésus, étant dans le désert, B'ɔ o aawlɛ flɛnnɛn'n nun'n. Le diable va venir le tenter. Kpɔkun kpɔfuɛ'n ɔ wa ba kɛ ɔ sɛ i nian. Et après plusieurs interrogations, plusieurs tentations, Yɛ kɛ bɔ be koko yalɛ sɔ bɔ be kɔ. La Bible dit, Ɲanmiɛn ndɛ'n waan yo. Satan va envoyer Jésus sur la colline. Satan ɔ wa fa Zezi ɔ kɔ oka bɔ o nglo lɔ'n su. Il dit, voici tout ce monde-là I waan mɛn'n i wunmuan'n yɛ o yɛ nin nun ninnge mun. M'appartient. Ɔ ti n liɛ. Alors, si tu t'humilies, tu t'agenouilles, tu m'adores, je vais te donner cela. Yɛ sɛ a kplin su kɛ a su m bɔ min n fɛ kwlaa sɔ'n n fa man wɔ. Parce que cela m'a été donné. Afin ninnge sɔ'n i kwlaa be fa mannin min. Est-ce que c'est Dieu qui a donné cela à Satan? Yɛ e usa kɛ ninnge nga mɔ Satan kɛn i ndɛ lɛ'n Ɲanmiɛn Kpli yɛ fa mɛnnin i ɔ. Dieu a donné l'autorité à l'homme de dominer, d'assujettir, de régner sur la terre. Ɲanmiɛn fali klolɛ'n, ɔ fali kwlalɛ'n, ɔ nin ninnge be sielɛ'n ɔ fa mannin klɔ sran'n. Tout ce qui est sur la terre t'appartient, l'homme. Ninnge kwlaa nga b'ɔ o asiɛ'n su ɔ ti klɔ sran liɛ. Je n'ai pas vu quelque part dans la parole de Dieu où il est dit que Dieu a donné quelque chose à Satan. Yɛ y'a wunmɛn Ɲanmiɛn ndɛ'n bue kun nun kɛ Ɲanmiɛn seli kɛ ɔ fa like kɛ nga sa fa man Satan. Mais pourquoi il dit cela m'a été donné? Yɛ sɛ ti yɛ Satan ɔ su kɛn kɛ like sɔ mun be fa mannin min Je ɔ. vais dire à quelqu'un ce matin N ma kan kle sran kun nglɛmun. Que dans le jardin d'Éden, Kɛ tro fie'n nun'n. Il y a eu transfert. E wun kɛ ninnge wie be o lɛ bɔ ɛ ti kɛ be fa mannin. Ce que Dieu a donné à l'homme Like nga mɔ Ɲanmiɛn fa mannin klɔ sran'n. Est revenu à Satan. Satan ɔ deli. Parce que c'est l'homme même qui a donné cela à Satan. Afin yɛlɛ kɛ klɔ sran bɔbɔ ɔ fa wlɛli. En désobéissant à la voix de Dieu. Yɛlɛ kɛ a diman Ɲanmiɛn i nuan bo ndɛ'n su. L'homme qui devait commander, dominer Klɔ sran mɔ ɛ fata kɛ sie bɔ ɛ fata kɛ sur les choses de la terre, Asiɛ'n su ninnge be kwlaa be su. L'homme devient dominé. Kpɔkun klɔ sran bɔbɔ ti kɛ i bɔbɔ yɛ be su tin su be su be su L'homme tin qui su. devrait être le dominateur, Klɔ sran mɔ ɛ fata kɛ yɛ sie ninnge'n. Il est dominé. I bɔbɔ be su sie. Et aujourd'hui, nous voyons beaucoup qui souffrent dans leur corps. Kpɔkun andɛ nga e wun kɛ sran kpanngban be tɛ o afɛ sɔ be nun. À cause de ce que l'homme n'a pas obéi à la voix de Dieu. Yɛlɛ kɛ Ɲanmiɛn i nuan bo ndɛ'n klɔ sran w'a diman su. Et la Bible déclare que par Adam, le péché est rentré dans le monde. Kpɔkun Ɲanmiɛn ndɛ'n se kɛ Adan sa tɛ'n ti sa tɛ'n bɔbɔ ɔ wluli mɛn wunmuan'n nun. Et la mort a commencé à régner sur la vie des hommes. Kpɔkun wie'n ɔ wa wluli klɔ sran'm be nguan'n be nun. Mais Dieu voyant, oui, ce monde qui est en train de souffrir, Mɔ Ɲanmiɛn kusu ɔ wun kɛ e mma sɔ'm be su fɛ sakpa. Dieu va demander à ce que quelqu'un vienne sur la terre pour sauver l'humanité. Ɲanmiɛn ɔ wa kpan kɛ ɔ kunndɛ sran kun kɛ ɔ ba naan ɔ de klɔ Pour sran. te sauver et pour me sauver. Ɔ ba naan ɔ wa de. Et Dieu a posé la question dans le ciel. Qui enverrai-je? Ɔ maan Ɲanmiɛn usa kosan sɔ'n ɲanmiɛn su lɔ kɛ wan yɛ n kwla sunmɛn i ɔ. Pour sauver l'homme de la malédiction, oui, qui règne sur sa vie. Kɛ ko yo naan b'a ko de klɔ sran'n sannzan nga b'ɔ o i nguan'n su'n ti. Pour délivrer l'homme du pouvoir de Satan. Kɛ ko yo naan Satan i sielɛ nga o klɔ sran su'n b'a ɲanngi i naan w'a foli ti. Pour libérer l'homme de la domination des maladies. Kɛ ko yo naan klɔ sran'n w'a kwla fin tukpacɛ be nun w'a fite ti. La Bible déclare que le ciel a été silencieux. Kpɔkun Ɲanmiɛn su lɔ ɔ tɔli bliin. Et quelqu'un s'est levé. Ɔ maan sran kun ɔ jasoli. Il dit, Père, I waan Siɛ. me voici. Miɛn wo yɛ. Envoie-moi. Sunman bɔ min. Jésus-Christ de Nazareth a pris la décision pour dire qu'il va venir sur la terre pour te sauver, pour me sauver. Et il est venu pour que toi et moi nous soyons sauvés. Jésus a pris la condition humaine. Et il est venu sur la terre. Et la Bible déclare qu'il a fait lui, son ministère pendant 3 années et demie. Et pendant son ministère, Jésus va dire ceci. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Je vous donnerai du repos. Quelqu'un peut dire ce matin, pour dire, moi, je ne suis pas chargé, fatigué. Mais je vais te dire ce matin, tu es une personne qui est fatiguée et chargée. Parce que tu n'as pas la paix du cœur. C'est Jésus qui peut donner le vrai repos, la paix. Le repos qu'il est question ici, c'est la paix de ton âme. C'est le repos de ton âme. Quelqu'un qui ne connaît pas Jésus, quelqu'un qui n'a pas encore donné sa vie à Jésus, à son âme qui est emprisonnée, il est encore dominé par les sorciers. Il est encore dominé par les démons de sa famille. Il est esclave du péché. Mais Jésus te dit ce matin de venir à lui parce que tu es fatigué. Fatigué d'aller chez les féticheurs pour avoir la solution. Ce matin, Jésus est capable de te donner le vrai repos. Jésus est capable de te libérer des œuvres de la sorcellerie. Des œuvres de la sorcellerie. Tu n'es plus esclave. Jésus-Christ a pris, oui, ta malédiction pour que tu sois béni. La Bible déclare, à cause de toi et moi, Jésus a accepté volontairement d'aller à la croix. Et à la croix, Jésus s'est fait, oui, péché. Jésus s'est fait péché. Pour que toi tu aies la justice. Jésus a été maudit pour que tu sois béni. Parce qu'il est écrit, maudit soit quiconque est pendu à la croix. Et Jésus a pris cette condition que tu devais subir. Jésus s'est substitué à toi. À cause de toi, il a été flagellé. Il a été frappé. Et le fouet avec lequel on prenait pour le frapper avait des hameçons au bout. Et chaque fois qu'on on le tapait, c'est sa chair qui s'enlevait. Chaque fois qu'on le tapait, c'est le sang qui jaillissait. Lui qui était le roi des rois au ciel. Sinon, il est le Seigneur des seigneurs. Et il a pris la condition humaine. Il a subi l'humiliation. Il a subi la honte à cause de toi et moi. Et sous le soleil d'aplomb, ils ont mis des épines sur sa tête comme une couronne. Ils ont enfoncé cela dans sa chair. Et Jésus est en train de souffrir. À cause de toi et à cause de moi. Si aujourd'hui, nous sommes en vie, Si aujourd'hui, nous pouvons adorer le Seigneur parce qu'il s'est sacrifié à la croix, parce qu'il s'est donné à la croix. Et aujourd'hui, tu n'es plus sous la malédiction. Et celui-là qui n'a pas encore donné sa vie à Jésus, qui traîne encore dans le monde et qui est contrôlé par la drogue, n'a pas le repos. Une personne qui poursuit, oui, qui poursuit ses rêves et qui ne peut pas les atteindre. L'envie, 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 tout le temps, l'envie. C'est-à-dire quand quelque chose, oui, vient en son esprit, tant qu'il n'a pas encore eu ces choses-là, il n'est pas tranquille. Oui, ce dernier n'est pas tranquille. Souvent même là, il est obligé d'aller faire, en tout cas, du mal à certaines personnes pour pouvoir avoir ce dont il a besoin. Et donc le vol. À cause du vol, tu n'as pas la liberté dans ton cœur. Ehunkɛ sɔ sran ɔ ti akonvi sɔ i blo sran be like ɔma i blo ninge ninge be jumɛn like kura ŋa mɔ ŋu yi ɔkunɛ kɛ ɔyɔ liɛ kanzɛ timɛ liɛ ɔkura ye satɛ ɔkura kun sran vie kakɔ ye na wa nya like sɔ ɔti avie ɔma ɔsi sran sɔ. L'alcoolisme. Nzan nɔ nɔlɛ. Tu es devenu alcoolique. Ɔma wa katsi nzan numufɔɛ. Parce que tu dis que ta vie a succombé. Afia se ahun kɛ ɔnguan kɔmɛ nyu. Avant, tu travaillais. La adi juma. Tu es quelqu'un parmi nous ici qui travaillait avant. Awo ya fiɛ wa adi juma la. Et tu as été invité ce matin. Kɔkun bɛ sira li wɔn mu. Et tu as perdu ton travail. Kɔkun juma fili sa. Et depuis un certain moment. Kɔkun bilɛ kɔn joli. Pour que tu sois un peu apaisé dans ton cœur. Kɛkɔ yi na wula akura guase. Tu te livres à l'alcool. Fara kɛ nzan ya nɔ. Et jusque là, tu es encore sous l'emprise de l'alcool. Tu ne te maîtrises plus. Et quand tu bois, souvent tu tombes dans les caniveaux. À cause de ce que tu n'as pas la paix dans ton cœur. Tu n'as pas le repos. Jésus veut te donner le repos ce matin. Jésus Jésus veut te donner le repos ce matin. Jésus veut te donner le repos ce matin. Il veut te donner le repos ce matin. Dans ta famille, les démons se sont déchaînés contre toi. Et rien ne va. Vous étiez 10 personnes. Qu'on vous a mis au monde. On vous a mis au monde 10. Il reste seulement 2. Parce que la sorcellerie règne, oui, à haut niveau. Ils ont adoré les statues. Et les statuettes. Et aujourd'hui, les autels de famille réclament ces personnes. Vous avez adoré Mbla. Et dans votre famille, on adore Dibi. On adore l'eau. Vous adorez le vaudou. Et toutes ces choses-là sont en train de vous détruire. Aujourd'hui, ces démons ont une mainmise sur votre vie. Mais quelqu'un qui va venir à Jésus-Christ, le Seigneur Jésus-Christ va le décharger. Jésus, Si tu viens à Jésus, tu seras déchargé. La main de Dieu sera sur ta vie. Le sang de Jésus qui a coulé à la croix te protège. Tu es en sécurité ce matin. Ce matin, tu es en sécurité. Toi qui as donné ta vie à Jésus. Toi qui as donné ta vie à Jésus. Tu es en sécurité. Tu n'es plus esclave des sorciers. Tu n'es plus esclave des démons. Tu n'es plus esclave des fétiches. Tu n'es plus esclave de qui que ce soit. De quoi que ce soit. Tu n'es plus esclave de la prostitution. Alléluia. Tu n'es plus esclave de la prostitution. Et s'il y a une femme qui a été invitée ce matin, et du fait qu'aujourd'hui tu, tu dis que tu n'as personne pour t'aider. Pourtant, Dieu est là pour t'aider. I kusu Ɲanmiɛn o lɛ kɛ ɔ uka Tu es une femme bénie de Dieu. A ti bla bɔ Ɲanmiɛn Mais rali ɔ su. puisque tu ne connais pas encore ta valeur, Sanngɛ a bɔbɔ a siman nanndoliɛ nga tu mɔ ne a fa connais ti. pas Jésus-Christ. A siman Jésus. Tu n'as pas donné ton cœur à Jésus. W'a faman wɔ awlɛn kwlaa manman Jésus. Parce que le joug de Jésus est léger. Afin Jésus i trɔ liɛ'n ɔ ti fɛkɛfɛkɛ. Tu ne l'as pas encore connu. A ɲan simɛn i. Ton cœur est éloigné de Dieu. Ɔ maan wɔ awlɛn'n ɔ o Ɲanmiɛn Et tu wun t'es mmua. attaché à la prostitution. Kpɔkun a fa wun man tekle bolɛ mun. Le Seigneur te dit ce matin, Nglɛmun nga mɔ Ɲanmiɛn si tu le reçois, N sɛ a sɔ nun. il te libère de la prostitution. Ɔ ɔ de wɔ Comme tekle bolɛ cette sa nun. femme Rahab a été libérée. Kɛ nga mɔ Rahab fa ɲɛnnin i ti'n. Elle a été libérée. Ɔ ɲɛnnin i ti. Et elle est devenue aussi, oui, enfant, fille de Dieu. Kpɔkun ɔ kacili Ɲanmiɛn wa. Est-ce que tu veux devenir fille de Dieu? A kunna kɛ a kaci Ɲanmiɛn Tu wa veux bla. devenir fille de Dieu? A kunna kɛ a kaci Ɲanmiɛn wa bla. J'ai dit, est-ce que tu veux devenir fille de Dieu? N sa kɛ a kunna kɛ a kaci Ɲanmiɛn wa Est-ce bla. que tu veux éviter d'aller de garçon en garçon? A kunna kɛ a kɔma yasua mɛ nun yasua mɛ nun. Aujourd'hui, il y a des hommes. Andɛ yasua vie be wo lɛ. Parce que ta femme t'a laissé. Kɛ mɔ i yacili. Oui, tu as été invité parmi nous. Be flɛli wɔ e afiɛn wa. Et puisque ta femme t'a abandonné, Kɛ mɔ bla'n yacili wɔ. et tu vas de femme en femme. Kpɔkun alia a bla mɛ sin Parce bla qu'il mɛ y a sin. un démon qui est derrière toi. Afin yɛlɛ kɛ mmusu kun o a sin. Le démon de la perversion. Mɔ ɛ ɔ fa ɔ kɛ a bo tekle. Mais ce matin, A sanngɛ nglɛmun. tu es venu parmi nous. A bali e afiɛn wa. Le Seigneur te tend la main. Ɲanmiɛn ɔ su Il tinngɛ dit, ɔ sa tu es fatigué, tu es chargé. Ɔ wɛn nyo wa su atrɔ wa Tu fɛ. n'as pas le repos. A lɛ ma alaje. Il dit de le recevoir. Ìwɛn nyo ma a sɔ nun. Reçois Jésus-Christ ce Sɔ matin. Jésus nun nglɛmun nga. Et il va te libérer Kpɔkun ɔ de ɔ. de cette pratique ignoble. Ninnge sɔ bɔ a yo b'ɔ ti'a kpa'n. Et Jésus va te libérer. Jésus yo maan a ɲan ɔ ti. Est-ce que tu sais que Jésus est capable de renouveler ta vie ce matin? A si kɛ Jésus kwla bo ɔ nguan Est-ce uflɛ que tu nglɛmun. sais que Jésus est capable de te donner, oui, quelque chose de meilleur, plus que ce qui s'est passé avant? A si kɛ nga bɔ sɛn la Je Jésus vais kwla bo dire à uflɛ quelqu'un man. ce matin, la gloire de la deuxième maison sera plus grande que la première. A- Ye se sran kun kɛ sua kasiɛn'n i anyunnyan ɔ tra sua klikli'n Le liɛ'n. Seigneur t'aime. Ɲanmiɛn ɔ klo ɔ. Jésus t'aime. Jésus ɔ klo ɔ. Donne-lui ta vie. Fa ɔ nguan'n fa mɛn i. Donne-lui ta vie. Fa ɔ nguan'n fa mɛn i. Tu ne connais pas ce qui t'attend demain. Nga bɔ ɛ su minndɛ wɔ ainman Le a simɛn. lendemain ne t'appartient pas. Ainman timan ɔ liɛ. Il y a un jeune homme Gbanflɛn kun. dans un village. Ɔ o klɔ kun su. Je lui ai parlé de Jésus-Christ. Yɛ n kannin Jésus ndɛ'n kleli i. Il dit il va voir après. I waan ɔ́ wá bu i akunndan. Et il est rentré dans le vol. Kpɔkun ɔ wluli avie wualɛ'n nun. Et on l'a plusieurs fois emprisonné. Kpɔkun blɛ sunman bɔ be wlɛ i bisua avie'n ti. Mais quand tu le regardes, Sanngɛ kɛ a niɛn i. c'est un petit qui est très poli. C'est-à-dire, il respecte tellement Ɔ les ti gens. gbanflɛn kun m'ɔ ti wɛtɛɛ i yi sran. Mais à côté là, Sanngɛ bue kun lɛ'n. il y a le vol dans sa vie. Avie'n ɔ o nguan nun. Et je lui ai dit, donne ta vie à Jésus. Yɛ n se kɛ fa ɔ nguan'n fa man Jésus. Parce que le Seigneur a prévu de grandes choses pour toi et vraiment, ta destinée est glorieuse. Afin Ɲanmiɛn sunnzunlɛ nga m'ɔ sunnzun ɔ lika'n ɔ ti kpa. Et donne ta vie au Seigneur Jésus. Ɔ maan fa ɔ wun man Jésus. Il dit, il a compris. I waan tili. Il est allé une fois à la prière. Ɔ wɔli cɛn kun srɛwa'n bo lɔ. Et après cela, on ne l'a plus vu. Kpɔkun y'a wunmɛn i kun. Et au cours de la semaine, là, Kpɔkun lemɔcuɛ afiɛn sɔ'n nun'n. au cours de cette semaine, Lemɔcuɛ afiɛn nga andɛ nga andɛ mɔnnɛn Ça cɛn me nga fait lemɔcuɛ très afiɛn mal. nga nun. Ça me fait très mal. Ɔ yo min ya. Ce jeune homme-là, Gbanflɛn sɔ'n. pour lui, il maîtrisait la moto. I liɛ waan nanwlɛ moto fulɛ'n nanwlɛ ɔ si i dan. Et il a pris la moto Ɔ fa moto. à une vive allure Ɔ su kɔ kekle. dans le village. Klɔ'n nun. Et il a dérapé. Kpɔkun moto ɔ floli bo. Il allait tuer un monsieur avec son enfant qui partait au champ. Kpɔkun nyabian kun ɔ nin i wa bɔ be su kɔ fie su. Et Moto lui-même, kɔ il sili est be kunnin be. tombé et il est mort sur le champ. I bɔbɔ kusu tɔli wuli vie. Et ça, c'est déplorable. Kpɔkun nanwlɛ ɔ ye ɲrɛnnɛn. Je veux dire à quelqu'un, E se sran kun kɛ. le temps ne t'appartient pas. Blɛ'n ɔ timan ɔ liɛ. Si tu entends la voix du Seigneur aujourd'hui, Sɛ a ti Ɲanmiɛn i nuan bo ndɛ'n nglɛmun nga. donne-lui tout ton cœur Fa wɔ awlɛn'n kwlakwla fa mɛn i. et tu vas recevoir ses instructions. Kpɔkun i kusu ɔ man ɔ jajalɛ vie mun. Il dit son joug est léger. I waan i trɔ liɛ'n ɔ ti fɛkɛfɛkɛ. En Israël, on mettait un bois sur voyez, le cou des taureaux pour Kpɔkun labourer e wun le kɛ champ. Israël lɔ Be fa waka b'ɔ ti trɔ be fa sie nannin be kɔmin su. Et c'était, c'est lourd. Ɔ yo nɔnnin. Et les animaux étaient obligés de suivre la direction. Ɔ maan kɛ be ko fa ko sie sua b'ɔ o kɔmin su Parce qu'ils ne atin pouvaient, nga be kle i san lɔ yɛ kwla ɔ. ils ne pouvaient pas tourner leur cou. Yɛlɛ kɛ kwla kpɛmɛn kɔmin wun. Jésus dit de prendre son joug Jésus sur wɛn ye toi. fɛ i trɔ liɛ'n. Parce que son joug n'est pas lourd. Afin i trɔ liɛ'n ɔ ye man nɔnnin. Il est léger. Ɔ ti fɛkɛfɛkɛ. Parce que lui, il est doux et il est humble de cœur. Afin yɛlɛ kɛ i liɛ i awlɛn ɔ ti wɛtɛɛ. Que le Seigneur te bénisse ce matin. Maan Ɲanmiɛn ɔ ra ɔ su Sache que le Seigneur va venir et te surprendre un jour. E si kɛ Ɲanmiɛn ɔ ra ɔ su ɔ fu ɔ nun cɛn kun. Alléluia. Et toi qui ne t'es pas encore préparé, Yɛ wɔ nga mɔ a nya siesie ma prépare-toi à la rencontre de Jésus-Christ. Siesie awun yɛlɛ kɛ a ni Jésus amuso a ya nu. Parce que après la mort, Afin kɛ e kɔ sɛn vie nu. c'est le jugement. San jɔlɛ dilɛ yɛ ba. Oui. Après la mort, c'est le jugement. Kɛ e kɔ sɛn vie nu ɔ ti jɔlɛ dilɛ. Il ne va pas avoir des hommes de Dieu qui vont prier et dire, bon, en tout cas, repos à son âme, comme on dit, paix à son âme. Tout cela, c'est zéro. K'a Le kɔ Seigneur, sɛn vie nu kannzɛ bɛ yo i wuli ma Ɲanmiɛn i fɔn fɔ sa ntɛrɛ su i kura ŋa lɛ wa sɛn yɛlɛ kɛ wa sɛn vie nu la. C'est maintenant que tu peux avoir le repos de ton âme. Blɛ ŋa mɔ awo ŋgua nu blɛ ŋa nu ya kura nya wunmiɛn delɛ Jésus, ɔ kla wunmiɛn delɛ nyɔ. Jésus donne le vrai repos. Jésus yɛ ɔ ma wunmiɛn delɛ kpa Et nyɔ. donc, attache-toi à lui. Ɔ ma fa ń fa mɛtɛn. Toi qui s'es attaché à Jésus, toi qui t'es attaché au Wọ́n bọ̀ Seigneur, afa ń amatɛli Jésus. ne recule pas. N'a ma n'a fɛ. Ne tombe pas, ne recule pas. Na tɔkusu. Oui, ne recule pas. Yo na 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 tɔn Jésus li ka. Alors, continue la course. Mia yi wɔn di lɛ inu. Je vois les cellules Persévérance et Eliud qui sont là aujourd'hui parce que ces cellules-là se sont données au Seigneur et aujourd'hui nous voyons le fruit et nous disons merci au Seigneur. Donne ta vie au Seigneur Jésus-Christ, le Seigneur va accomplir de grandes choses dans ta vie comme les frères de l'Église. Ewu e miama ŋa wɔ be o ya fia bɔ eti cellule be fa be wo be ma Ɲanmiɛn Ɲanmiɛn uka be ma be di junman fa ń fa ma Ɲanmiɛn kusu sɔ ini wɔ be nati. Nous allons nous incliner. Ɔ maan e wa kan eti ase. Nous allons nous incliner. E kan eti ase. Tu vas prier le Seigneur A srɛ Ɲanmiɛn. là où tu es assis. Kɛ ŋa bɔ a ti lɛ. Seigneur, me voici. Ɲanmiɛn miɛn ŋo yɛ. Tu connais mon cœur mieux que moi-même. A si min awlɛn tra n bɔbɔ. Je veux te rencontrer personnellement. N kunndɛ kɛ e ni wɔ e yia nun. Je veux me donner entièrement à toi. Yɛ n kunndɛ kɛ n klɛn min klonglo n fa ma o. Parce que je ne connais pas mon lendemain. Afin yɛlɛ kɛ ainman n si mɛn. Tu vas prier le Seigneur. A srɛ Ɲanmiɛn. Prions le Seigneur. Maan e srɛ. Là où tu es assis, prie le Seigneur. Kɛ nga a ti lɛ maan a nian su na srɛ Ɲanmiɛn. Prie, prie le Seigneur. Srɛ Ɲanmiɛn. Dis Seigneur, voici mon cœur. Viens et règne sur mon cœur. Je vais dominer avec toi. Je vais régner avec toi. Alors, Min awlɛn ti ɔ liɛ Ɲanmiɛn fa na maan e ni wɔ e nanti. Amen. Nous restons toujours dans l'élan de prière. E tɛ su Si e srɛ wa ame su. il y a quelqu'un qui a été invité, ou bien depuis un moment tu viens, mais tu ne t'es pas encore donné au Seigneur, même pas baptisé, tu t'es même pas encore donné au Seigneur, tu n'as même pas encore décidé de marcher avec le Seigneur. Tu viens parce que quelqu'un te pousse de venir, mais aujourd'hui tu prends l'engagement de marcher avec le Seigneur. Lève la main là où tu es assis. Yɛ sɛ awo ya fia wa na andɛ abali ati ndɛ akunɛ ka fa ŋu ama Ɲanmiɛn. Azɛ kusu aba titi sanngɛ anya fa ma ŋu anya wlɛ mɛ Ɲanmiɛn sa nu klonglo. Yɛ sɛ ati ndɛ ŋa mu akunɛ ka katsi maan sansu kɛ ŋa ti lɛ. Lève la main, on va t'aider en prière. Maan sansu na ma ewu ka ɔ srɛ wa yi nu. Je ne parle pas des anciens chrétiens, des anciennes chrétiennes. Nkama be ŋa bɔ yɛ be wa sɔ nu titi me ndɛ. Oui, ceux qui, certainement, jusque-là, n'ont pas encore fait la paix avec le Seigneur. Sanngɛ kɛ ŋa e jɔ yɛ ani Ɲanmiɛn ame afiɛ ti asiesie wa. Même pas baptême encore. Be nya wla ma nzue nu. Et peut-être même que quelque part, tu as été baptisé, mais tu ne t'es pas encore donné au Seigneur. Lève la main. Kannzɛ bɔ awo lika vie be wla nzue nu sanngɛ wa fa ma ŋu wa mama Ɲanmiɛn sakpasakpa yɛ maan sansu. Tiens-toi debout, on va t'aider. Jaso na ma ewu ka Toi, ɔ tu srɛ as wa. levé ta main. Il faut te lever. Ama san su jaso. Je vais vous dire de faire un pas devant, nous allons vous aider en prière. Ese kɛ ma amu blɛ i ɲrun wa kan ewu ka amu srɛ wa nu. Oui, on se dépêche rapidement. Yɛ eba ndɛndɛ. Quelqu'un veut donner sa vie à Jésus, il vient. Ɔkunɛ kɛ Le ɔfɛ Seigneur ŋuma dit de Ɲanmiɛn. venir à lui, toi qui es fatigué et chargé. Ɲanmiɛn wɛ ebɔ yɛ asu atrɔbɔ yɛ afɛn ma e blessing. Nous prions. Ma esrɛ. Je prie pour vous. N srɛ maa mu. Je vais bénir ton nom, Seigneur. Voici mes frères et sœurs qui sont là ce matin. Seigneur, il veut te rencontrer personnellement. Depuis un moment, ils viennent où aujourd'hui, certaines personnes ont été invitées. Je prie afin que, Père, ton esprit touche les cœurs et que tout ce qui pourrait les opposer à toi, tout ce qui pourrait les retenir à s'attacher à toi, soit dégagé au nom de Jésus. Je déclare qu'à partir d'aujourd'hui, le ciel s'ouvre sur leur vie. Je déclare qu'à partir d'aujourd'hui, il y a un nouveau départ. Que l'œuvre de la sorcellerie dans leur famille soit détruite au nom de Jésus-Christ. S'il y a quelqu'un qui a été programmé à être consumé, à être détruit par une mort prématurée, je prie afin que, Seigneur, la mort s'éloigne d'eux au nom de Jésus-Christ. Celui qui est en toi devient une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Ce matin, Seigneur, oui, ils reçoivent la nouvelle vie au nom de Jésus-Christ. Merci, Seigneur, parce que ses frères et sœurs sont bénis, sont sauvés. Acclame très fort le Seigneur Jésus. Acclamez très fort le Seigneur Jésus-Christ. Je vais voir affermissement. Vous allez prendre les contacts et puis après, vous allez causer avec eux. Voilà. Voilà, prenez vos affaires, vous allez venir en même temps. Amu Voilà. fa amu ninge mu na amu blɛ ɲrun wa kɛkun. Amen. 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 Que la grâce de Dieu soit sur vous. Ma On va acclamer très fort le Seigneur Jésus-Christ. Ma ebonde e mama Ɲanmiɛn. Acclame très fort le Seigneur Jésus-Christ. Ton acclamation me fait peur. Il faut acclamer très fort le Seigneur Jésus-Christ. Ma On va se ebonde tenir debout et ebonde puis on va ebonde acclamer le mama Seigneur Ɲanmiɛn Jésus. nglɛmu Jésus duma inu. Alléluia. Amen. Seigneur, merci. Ela Ɲanmiɛn i ase. Alléluia, ma bonda la mianse. Ɲanmiɛn ndɛ'n se kɛ, kɛ sran kun fɛ nguan man Jésus, Ɲanmiɛn su lɔ aunjuɛ o lɔ, aklunjuɛ o lɔ. Ange mun be bo, be sro, be kannvu Jésus. Alléluia. Yɛ e mɔ e o wa ni, e liɛ'n e wafa sɛ? Man e la mianse ekun. Man nga mɔ Ɲanmiɛn fa wla e awlɛn nun e ndɛndɛ e la mianse ɔ ni ndɛ nga mɔ e tili yɛ n wla mu fanngan sa mun lɛ sran bɔ mɔ ɔ mantan mun lɛ ndɛ nga mɔ e akɛn yɛ mɔ ɔ o asɔnu i page su amu kla fa sie lɔ be tie ɔ kla uka be fanngan nga ma mun lɛ mɛ i nyɛ e klo kɛ e suen bɔ alléluia. Ɔma wafa nga e kla se sran kɛ e wɔ e ko di atsɛ kɛ e wɔ e ko di plakali isɔ nyɛ e wan amu se sran kɛ andɛ mɔnɛ ɔli blama e wɔ e asɔnu lɔ yi lɔ e fɛ dɛ kɛ sro Ɲanmiɛn be to dzoe sa ɔ e fɛ kpa bla wafa nga e ko tún sran mɔ ko ba na e ko kan miɛn dɛ yɛ e samu ka mu yɔ alléluia alléluia kɛ e kɛn sɔ e lafi amusu ìtiɛ e kɛn sɔ anumɔsi su samu kɛ juma nga Ɲanmiɛn fa wla e sanu yɛlɛ kɛ e kle amu like n'amu yo Ɲanmiɛn junman difuɛ ne o ɔ ma i vi o lɛ alléluia. Maan e fa e cɛlɛ mun e bla naan y'a la Miɛn ase. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Mien ye ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ ke. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ee ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ o. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ. An gbɔsi fɛ Ɲanmiɛn ye. Ɔ su yɛn kisa o. Baba n'ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ ke. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ. Mien ye ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ee ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ o. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ. Ɔ su yɛn kisa o Ɲanmiɛn ye. Ee ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ o. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ. An gbɛsi fɛ Ɲanmiɛn ye. Ɔ su yɛn kisa o. Ee ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ ke. Ɔ su yɛn kisa o Jésus ye. Ɔ su yɛn kisa o na jɔ sa man tɔ. Alléluia, ma Ɲanmiɛn ra amun su yɛ ɔ suan junman bo. Ma ɔ ye kpa wɔ ɲrun titi. Alléluia. E sɔ e awufuɛ'm be nun. Yo e amubo ni balẹ̀. E amubo ni balẹ̀. Manyamiera muso. E amubo ni balẹ̀. E amubo ni balẹ̀. E amubo ni balẹ̀. Manyamiera muso. E amubo ni balẹ̀. Andɛ e awufuɛ'm be ti nɲɔn. E nian Kona Kouadio Alain ɔ fin Bouaké. Kona Kouadio Alain. Yɔ balɛ. Ok. Ɔ fin Bouaké an sɔ nun. Yɛ e awufuɛ i nɲɔn su be flɛ i Kouadio Kouadio Priva ɔ ba kɛ ɔ fɛ nguan man Jésus. Nsima sɛ ok voilà. Ma ibo ndɛ kpa. Ɔ wo be nga be jrali ɔ wo be afiɛn. Alléluia. Ɔ man e nian Kouadio Alain kusu ɔ ba kɛ ɔ ni e tran titi. E yɔ mo ni balɛ ma Ɲanmiɛn rɔ su. Ɛɛ sɛ Ɲanmiɛn fali junman wlɔli ɔ sa nun na sisi ɔ bo. Ɛɛ ma e kwla e lika wlɛ. Alléluia. Afin e liɛ yo wa e nzo. Mɔkalɛ tititi. Amen amen. Ma Ɲanmiɛn nvle'n ɔ jaso na e srɛ e Ɲanmiɛn kasiɛn. E si Ɲanmiɛn kpli e lɔ ase. Ma kanvulɛ'n ɔ yo ɔ liɛ titi. Ati e mi, ati e si, ati e siefuɛ. E lɔ ase dan. Afin anyanga i bobolɛ nun e fa sieli ɔ ɲrun. Yɛ arali su. Ɔ man e wunnin kɛ sran kpanngban be fali be nguan mannin Jésus. Ɔ ti e aklunjuɛ. Afin ɔ ndɛ'n se kɛ a klɛ be dunman i nguan fluwa nun. Man kanvulɛ nyɔliɛ. E yaki be ɔ sa nun kɛ a tinngɛ be, kɛ a tin be, kɛ a uka be. Man be nguan'n ɔ kanvu ɔ titi. Yɛ e kwla nga mɔ e wɛ kusu e srɛ kɛ a wla e fanngan. Man e nguan'n ɔ kanvu ɔ. Man ajalɛ nga mɔ e fali'n e nanti nun ɔ ni kekle jranlɛ le ni kɛ a ba na a fa e. Man le mɔcuɛ nga ɔ suralɛ'n ɔ kata e su. Man ɔ sa'n ɔ wutu e su. Kpla e wun kun e tian lɛ na sasa e. Yo man kɛ e ya e kun e di lalo kɛ a yo e ye dan. An wɔ Ɲanmiɛn i aunjuɛ nun. Man i suralɛ'n ɔ yo amun liɛ titi e min Jésus dunman i nun. Amen. Aklunjuɛ wa yie, ee wa yie o. Alléluia. Kɛ mɔ e su fite wa su su ndɛndɛ. E nian yasua annzɛ e nian bla nga bɔ be klɛli be dunman. Kɛ be tinngɛ ya, be bo jasin, annzɛ kusu be kaci ndɛ'n. Kɛ sɔnu nɲɔn su vie ndɔsua nun dɔ nɲɔn su, be le an ya. Yɛ nga liɛ kusu akpasua nga bɔ ti commission jeune sœur. Ayimansin ya bɔ ti mesra itsɛnba ablasan, be le be su tran lɛ. Ndɔsua nun dɔ ngwlan lele lika fa tse. 21 dɔ blu 21 heures jusqu'à l'aube. Yɛ ndɛ nga bɔ be tran be jran su bɔ be yiyi nun blɛ sɔ nun. Iwa bla.